ma pe lava o na lo fa mai o le tole la lo lani ua au ina mai o lona lo pele e to atasi na le mano se tasi a ua feta lai mai foi o le tusi pa ia se amu ia se tasi e fa alongo matalia o le aulu fale atu ia i le manu ia e alofa Yesu ia te oi Yesu le matai waliti no mai e Yesu o taiai te auma na fai Yesu le matai waliti no mai e Yesu o taiai te auma na ia fai Faamalosi mai Mai apa le faamai Ia ola fina fina Te ola e faamabau Yesu le matai Waliti no mai e Yesu o taiai Te auma na fai Yesu le matai Waliti no mai e Yesu o taiai Te auma na ia fai Te auma na ia fai Te auma na ia
Miami, Mea Mawawale, Coffee Town, Bayustaya, Tatu Marati, Natam, my boy, you might have to witness. Why the story to Mama to take you, Mama, Ola, Mama, Yesu, Yesu, Oli, Oli,
O le tebere tole mai lua su tasi mana bidute o te aile Julai 5 tautua de Radio Samoa su 5 i ba tolu a mo talofa lava tato mo wale file mo le li nei piafi ya meise ulama lolo wati munga ai tatonu o lo munia lava i tatou pai on tatou lava atu i sau ninga le tai ao ya meise po nei piafi o le aso sa spul walu au kuso lua o lua pa talofa tu ina ngang pa alo Manu tātou tunu o mai lava I munga mo lunga pa ia se o pito I titi tālofa lava. Pa tālofa ia pa aur tāla leo lo pa tunu pa o lea so stapa o au te ro nei. Le ngata leo lau langi a toto pino tau suina le vai o le soi fua wani a nganga mo I moro ma lo porovan pa tālofa tu tālofa lava. Pa tālofa tu e tunu mau maro le tunu mai mo mai pa pong mau mai ia o porovan pa tālofa tu lava wala I no fuanga ta tonu lang sia pe ta to famnianga sa melo ta to tua ya mesi lo to so fu manuia so ma to wolo lo pena punta to is ai no fuanga ma tunu lo no pia ai ya le sitting ya le lo fo le li lo lang sia ta to ya famnianga por pa tu ta lo fa na va ya pe voi so mo ta nga se mo to malawa pa to rian mano le tunu nga se o tino ya o poroman pa tonu o lo iai langa leo le li malana fa mano longa o lo pa yantu pa yane pa ifo mo manos tanto te au ngā mo i molon ngalo ta lofa lava le pangarin fo da uso tulio lato fa salanga I so sto ese lava no foanga ele pio i ese tasia tonu so foanga mo le fa pena lava vai ngor so fua ya tanto te o tu inisio tu langa ya tanto Baba ai pele matango fia le lofo le lim tato whaiolon pingalo e mausa li a mea uma anga lele li tu musu peo to pingalo wape mai se lau pia se lau le lei e au fo I mai una ngona salmo peo salmo le wii ona ta mai ai leo ia to e fo ilo na ainga poroban pa talo patu la uso tulio lato pa salanga talo lava e o lava na ialon pa nau ma no tamam tini te tonu munia o tau tau tō nāre ngana whaaloalo ngana so I fua e tō mātua mola e teito le nā no mai tasi nā ia maua o le lumanai maua lo tō fia pāmnia ne ri o tō lumanai tawi tō lai mahi lua su pāminu te wate le tūlai 5 whanga sono tātou pesipsenga pāmanu rua le pātonu ina porkalame Whianga lo ia patua leu lua ia li o linda o Woodruff o na nisi o fuanga ro penga e foi pa yaso le li moli lo to so I fua ya mas por so I fua mulia le lo ia nasa tonu pa tonu inai lana por kalame o le ngalo tari tu lai ono pero ma san yai wa be lava ne ala leo fai mala ba al ngalo lo ta tua ya mas lava ia na yo ta tu asin sina lo tari mai moto malawa o le lava I malu tapuai ono ole ato tōna manosi le alama utaria mai tatu whaingaro tu le tūlae ono alofa tu mo o tau mai eripa mano longa le li tai o sauninga nefi api o sunga le li po mai sunga pa whengainga ia peni a mina le ota mare kane sia pa apo tonga ke usiano sa moi Craiglen o le sunga le li po mai sunga pa whengainga ia peni a mina le ota ea mare kane sia pa apo tonga ke usiano sa moi mai Craiglen pe a tali tūlae ono patara batu fo le malo le tunu o lo pape na fo le maputa mai lunga le apia fo linga ea mano lama kisa sor fai ma lai tu le lau papa lo putele atu pape na fo I le nga ya ta ele tole pa li pele mai Australia ea alo fa fo I le trenga se umanu Simon mata fai JP alo fa uso vane pa ia manu pa tai ma mai se umanu Simon mata fai JP alo fatu muni fo le fiafi ia pena fo ia faaptai amosa mano la leva mai melepone ia mai lato umala mo fa tasi mai lunga le apio fo linga lunga le YouTube channel alo fatu taito mo oto
O le taperetona mai le ua tātou lama le tu la e ono. Tātou no lo mrian manu le tātou tunu. Ia le fōua o mai le taimi o le tātou sauni ngā notu. Le ua tāpen mai sunga le whawhengai a peni a mina ne ota. Mai le kane sia whapotonga ke usiano Samoa mai Korelin. Tai o sauninga sunga le whawhengai a peni a mina le ota. Mai le kane sia whapotonga ke usiano Samoa mai Korelin. Samoa le atanu pele mai alau whaponga. Ia, whaftai teito mo lau abanoa. E mua i ofo lo whaatu Samoa si o atunu pele. Sua lau sunga i le au malu al malo ma lau masiofo. Le fono sui tō fia. Lau a fionga i le tamaitai pāle mia ma lau kapeneta. Sui mamalu o le pale mene o Samoa. Liu mai nei tū ia. O whalofatu i lau a fionga i le konsula Samoa i New Zealand nei. E o whalofatu i le malu o le au whainga luenga le atua. Fionga i pātele ma pātele. Fionga i sea. Sunga i toi ina. Sunga i tausi matanga luenga ma whawhianga inga. E le whaangalo ina foi. Tupu mai e o si o tātou atunu. Tapa au ma a inga whale upolu o tō whinga. O mamalu ese mai maunga titele i maunga uma. Ma lo le tāpua whawhitai le titalo. O le a tātou tāpua i atu i le atua. Whai oe ma mea mātou te nofo ai lea tupulanga ma lea tupulanga. A o lei whānaua mai maunga, e lei whaia fōia oe le lalolangi ma le atu lau lau. O le atua oe mai le vavau, e o i le wha vavau. Se o tātou te tālo. Ua toe awhe mai lo atu nuu, ai lei uma le nei aso pa ia. Se o mātou toe sula ina lo walofa ma lo wanga le lei. Awai le malie o mātou mata. Le malie a mātou la mātou whaalongo. Iau a fionga pa ia o lo mātango fie sili ese. O lea wa mātou sāuni e watu le taulanga le nei a fiafi. Ia whapa ia e la u fio e ala i le awai o lo wanganga. Ia manuia ai le tāpua inga sio atunu ai meise o mātou uma. Wa mātou wala au e alatu ia Yesu lo mātou wali ma lo mātou whaola. Amene. O lea tātou pese i le pese wa saunia.
tus faitau mai le tus pa ia mo le nei aso i le whaasolonga o le tus failotu ale e whakasā. Maua mai le kenese mai le whenga inga tuai, kenese mta upu e tolu, o le whai upu e luas furulua i le luas furu ma le whā o te faitau ina. Whetalai lo tātou ali e ala i ana whionga pa ia. Ua whetalai ane fo i le li i le atua, whauta, ua vele tangata e pei o so tātou, ua i loa ai le leima le leanga, o le nei a apa atu lona lima matango atu fo i le la au o le ola, e ai, ma ola e whāvavau. Ona tulia ai lea o ia e le li i le atua ai le whātoanga o e tena. Ia ngalue i le ele na whaia mai ai o ia. Ua ia tuli atu lava ia a tamu. Ua ia tō fia foi ke rupi e no nofo i le itu i sa sae o le whātoanga o e tena. Ma le pelu afi mumu o lo o filiuli wai e leo ai le ala i le la au o le ola. Mai le whenga inga fōu o le vengelia mātaio, ma tā upu e ono, whai upu e tolus fultasi, i le tolus fulu ma le tolu. O le nei, aua nei au tau popole, pe whape ane, nia mea tātou te ai, nia foi mea tātou te inu ai, nia foi mea tātou te ofu ai, awa o mea umaia ua sa ilia e nu ese. Awa ua sila fia e lo o tau tamau i le langi e au ngā ia mea uma ia te o tau. A ia o tau moa i sa ililo na malo malanami o tonu. O na wha o popo i nā atu lea o ia mea uma ia te o tau. Ia whamanuia tele mai le atua ia nā whionga pa ia ua tātou whaitau ma whaalongolongo ai ia te ia pēr le vi inga e whāvavau lava. Amen. O lea tātou toe pepese. Tātou tālu sanga, tālu le whaafitai, whātu e senga, mōli atu nisi o tātou manao i lea tua. Tātou tālu. O lau lava a fio le li ie na e whetalai, ai eise mea mātou te mānana o ai, ia mātou wole atu e ala i le tālu. Wāru le nei aso mai le tae ao o leo wa pō, o whaia lava lea le li ie, o le ole ma le wala au atu i la au fio i tālu sanga. Ne ngata i au lotu taitasi, ia a o
lo atu nuu atoa, ua sua malie ia i mātou, le whaasanga atu i la ua fio, ma whailoa atu, le anganga fia ma le whawhitai. Ana le se anola ua fio wa le au lia mai e Samoa le nei taimi. Lea mātou te talo whawhitai ai, i lo anga le lei o lau pule whaasoifua, le mātango fia o lo walofa, ua whai lea ma mea e ofo ai, ua e amana ia i mātou se atu nuu vai vai. Ni tangata ua le tusa ai, au wau lava whainga lea le li ie, e te apa mai e opo atu, le tangata ua vai vai. Mātou te whawhitai le li ie, i le nei aso sa whanono manu wai le au whainga ruenga ma e ka le sia, o le au whātua tua, a wae e mua lava la ua fio i mea uma. Nei o mātou manatu i se mālosi o se tasi, a o mea uma lava ua e whaia, o e lava o le mata i sau o mea uma. Lea mātou te avatu aile vi inga ma le whawhitai e sili ese lo walofa. Whawhitai le li ie ua mapuane si o mātou atunuu i ana tāpua inga o le nei aso. Ua sauni foi tō whanga o le afiafi, a wā malo o longa o le pō e tāuni ai mō ngā ruenga tae au. Whawhitai le li ie ua langona alo mātou mawhanawhana. Iui lava ina ia ia me e tutupu, tonu a inga, o nisi wa e a mia, wa le mawai se mawhtanga fia se mawhtanga sa o loto. Ai whawhitai le li ie, o mea uma o lo whapale mai la ua fio i o mātou lunga. Mātou te whawhitai le li ie mo le ngā ruenga o le tala le leile nei aso. Whata whaitau langa e fia. Longona ai pēa le li ie, lea lava o lo o ola lau tala le lei. E le ngatai New Zealand neima Samoa au le lalo langi atoa. Mātou te whawhitai le li ie, i le ano ai, o mea wa e whaia mo i mātou lau whanau. Amata mai lava i taitai o le mālo i tonu o matanga ruenga ese, Samoa ma New Zealand nei, tamao le atunu, whawhitai le li ie ua so longa le lei pēr fuang whai, manuia pēr lo atunu, whawhitai wa le aini mala e awhi, tu mau pēr lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou te whawhitai le li ie, mo lau pule whasoifua inai mātua o matua tausi o e wa pula la ngoto le soifua o la wao sina Samoa. Whawhitai titono ai o ngase, titono o mātou a inga. Le nei aso, whea ngaile au whai ngā luenga ma le upu fola. Ia mātou langona ai le li ie o le upu e whaafofonga ma whaalongo ai mātua e whaasoa atu mo le whanau. Mātou te whawhitai le li ie, i uina lolo wā le tau i ti munga malu losi, o le malu lu, ia ai le tu ua ai lava, le ngā luenga whai pea, te tonu a inga, te tonu whai ngā luenga, o ngā le whanau. Whalaput putonga ese, ia ai maise lava, o e ka le sia. Whawhitai le li ia wai, e wha solo pea mai le au ngā tupulanga, i le au ngā tupulanga au mea lofa. E tu lai mai ina ia wha tino le whi au ma le ngā luenga na e au mai. Mātou te whawhitai i lau wha soa. Nei se lava se mea mātou te māti ti vai. Nei se esi o mate la ina i le ala. O lo o maua pea le ta mau a inga e wha soa e atia e ai. Whawhitai le li ie te le tu la fua ina i mātou. Mātou te whawhitai, mawhtanga i tonu e ka le sia, tonu o mātou a inga, mātua ma whanau. Ia,
e le mawhai lava o no tu ua le tāpua i ngā mātua. Whawhetai alo wa lofa ma lo wanga le lei. Lui tau ina tupulanga ma mātou whanau, sawa sawa tele leo langa. Ai whawhetai le li ie, awai, vai fo i mātou mātua i yo mātou tiu te whai. Ao le anganga lilo o la ua fio, ia ua tino ina, a wā mātou whanau. Mātou te whawhetai le li ie mō ngā ruenga le lei uma, mata ngā ruenga le mālo leo whare mai. So se mea lava le li ie, ia ua pai mai ai le ngā ruenga alofa a e o lo o iai le to mai ma le angawha. Mātou te whawhetai le li ie mō le nei ngā ruenga, le nei mata ngā ruenga, o le o fisa whaasala lau. Whawhetai a wāua, whai maala, e whae alu ai le tala le leia, mai se lava o nei matua tausi, nei tinama ta maa, ua le mawhai o na awai tāpua inga i asu o na ua mātutua i le soifuanga. Mai tu mau, manisi mea le li ie ua e si la fia, ai whawhetai. Ngā ruenga alofa ai lātou, o lo whaia pēa lava pēa, a wā le whaasoa atu o lau upu. Mātou tatalo whawhetai le li ie, o le nei vai tau o le tausanga ua mātou au lia. Te le whawhita uli lu i tau, ia ai o loo iai pēa o i tū aso, o i tū taimi, e whaali ai lo walofa, ia mātou maua ai le tofi le mū. Whawhetai au mea alofa i le ngata le tino, o le mawhauwhau, au le anganga, o le au whai ngā ruenga te tofi, o au mea whai ngā ruenga e whaasoa mai ai le tala le lei o le ola, a wā ia o mātou tangata. Whawhetai le li ie, o le nei aso mātou mawhtanga sa maua, i tonu o e kāle sia taitasi. Whawhetai whaafo i le vi inga i la ua fio. O aua fio ngopa ia mātou whaitau ai, ia whawhetai a wai whaimata i ala, e sāwawali ai sā moa i le moa le ala, e manu ia ai. O le anganga o la ua fio e lewa aia, ai langona le pai mai, taimi lava e langona ai le vai, taimi ia e whaari ai le mana o lo anganga. Sili le whawhetai o Yesu ke riso, whaolatanga ua saunia na sa saa mai lo na soifua atoa, ina ia mātou sauwhanga atu i lo malo. Le mea e sa ili e le tangata, au le ua mātou maua fua i lo walofa tūnoa. Ia mātou whawhetai le li ia tū mau ia te oe le pure au, nei e whawavau lava. Le li ia lofa whamangalo maisio mātou atu nu. O e si la fia lava i mātou, nā tūra lava lea o le tangata na e whai, o le sese ma le tonu. Ao le tatalo au le awafio le alofa ma le alofa muti vale, i alofa ngia i mātou. Mata mai lava i taitai o le malo, le kalesia, ia mai mātou uma, se o atu lava i alo ma whanau. Ia tō tele i mātou ai te tausi mai, iau mā moe o lava i le mā moe e tasi. Leli ia wha mā ngalo mai lo atunu. Le vāo le tasi leisi. Iai me tutupu. E le mā naia i le wha ai ma le wha longo. Ia o lawa fio lava e mau ai le tofi le mū. Mau le nofo le lei tonu a inga mā tua ma whanau. Mau le nofo le lei tonu whare whai ngā ruenga, whare a onga. So se mea mātou te māwhutai ai mai se lava lau e kālesia. Ia, leli e ātia e pēa lo mālo le file mū, peona e whina ngalo ai. I le ai mai a le lalolangi ai mātou leli e mauti noa ua le ātangia ai au fōlinga. Ia, leli e aulu nei a fiafi, tō lau atu o mātou se au alona e si la fia. Nea mātou te whaatangi si ai la ufio i alofangia, wha maa ngalo lo atu nuu mai mātou uma. Le atua whaafofonga tata loe,
O la ua fio e malie ai o mātou mana o I mele lei o malava. Mātou tu ina atu I la ua fio I lātou uma o lo mawhatia po e si la fia matua tausi o lātou o tono ai o ngase. Mo mai, whare mai mo mātou a inga o tupulanga o naitina ta mā. Ia, leli ia i le wha mālo longa la ua fio. Mauti noa, iai nisi ua maua le loi mata malingi o no lau wala au. Ia mātou te le mawhaia se mea o lau pule e whaito tasi. Ai mauti noa e te whaia me sili. Ia wha mawhana le nganga o lau ua fio. Tele mea mātou te māti ti vai leli ie. Stonu a inga le tau wha soa, tele o pili, tau a tia e le whanau, tele o whalawe lawe whai. Ia e ai la ua fio e fiso soani mo I mātou. O ai lava mo mia lau fiso soani a apa atu leli ie o ao anga le lei. Mau le tō wha mo le uta, tai o le mālo, sa moa ma New Zealand nei, mātou maua aile so longo lei o mea uma. Pui mai le li ie le nei vai tau, mau pēr le saonga le mū mai whalawe lawe whale nātura, o mea uma e a wha ina ai o tangata, ia whaia pēr le li ie loa lofa. Mātou te talo fo I le li ie ia anga le lei mai, mātou fuafuanga mo le nei vai aso, mua au muri au la u fio e manu ia ai. Ia o talo ia, lo fangia si o mātou atunu, bala I le tino, a ia mātou mafuta pea I o luma I talo sanga. Ia staimi a mātou whaalongolongo I lo feta lai mai. Te tala le whaalongo, te tala o mātou loto o lo atunu, a ia feta lai e ala I lau au na whaatauwa. Ia o le talo lea le li ie, whaatasi ma talo le leoa. Ia whaia iai lo fina ngalo. Aua lava o mātou loto. O mātou wala au e alatu ia Yesu lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Amen. O le a tātou pese li vi inga ua saunia. Bye.
Ia maalie ia te oe upolo ungutu o mawhauwhaunga o mātou loto. Mātou papa ma lena te tōngi o laina i mātou. Amene. O le launga le suafo le tamā le alo le anganga sā. Amene. Kene se mata upu e tōru whaunga ina le whai upu e lua sifurulua e whai mamatua. Whauta, ua vele tangata e pei o so tātou. Ua iloa aile le leima le leanga. Ole nei, nei a apa atu lona lima, matango atu foi le la au o le ola. E ai, maola e whaavavau. Ole autu ole nei aso i le tuswhailotu a le whakasā, ua tu ua e a tamu ma eva e tena. Ua tu ua e a tamu ma eva e tena. Adam and Eve leave Eden. Ole tu ua e a tamu ma eva o e tena. O winga lava ia o le olanga i whainga le atua. Samoae, o le olanga e le tu mau i se mea e tasi. O le olanga e laa i luma. O le winga lea o le tu ua e a tamu ma eva o e tena. E a maea se tasi mea ona anga i atu lea i le isi mea. O le fina ngalo lea o le atua. Aua le tu ma waipea i le mea e tasi a ia o i luma. A tamu, a whai ua oti le mea i e tena. Tu uloa ai o mai e o. Tele i tu ua o lua i e tena e ai apu ai. O mai loa e o. Ia whai le mea na o whai ai o lua. Ia ngāru lue e tausi le whātoanga. Aua le tu maupea i le me tasi. O le tālonga lea o le whaipelenga, le sa whai nei a tālonga o le Olimpeka. O le tālonga lea o le whaipelenga, e ilongo fia le tangata e le leila na whaipele. O le tangata lea alavea, a whaitau upu, o na tūle e lunga fusupea. O le finangalo lea o le atua mo atamu, a whai ua whaitau au upu, ia, o mai e o. O e ngāru lue pea, te le tu la fua ina o lua. Pe te lua ngāru lue e titonu e tena po fafo e tena. O te le tu ua o lua. Awa o au. O te wheaveai o lua. O te iate o lua o le meta ua lea. Samoae, o le wheau lea o le tala neile, nei asa. O le olanga e le tu maupea i se mea tasi. Ai a ngā i luma. O iaina i mea le mānaia. Ua alia e mai i o tātou lau whanua. I le nei vai taimi. A o le lu i lea o le wheau o le nei aso. Sui loa. Sui loa o manua maua le awanoa. A ngā i luma. O na manui ai lea. O lo wainga. Manuia siau whanau. Siau ngā ruenga. Ia ai maise le kālesia. Awane i tū maua i pēa i le mea e tasi. Nā o le tūnga mau le mea e tū mau i le nei o langa. A o le o langa e laa i luma. Na wala au le atua ia apera amo. Naisi i le fia apera amo. Tūlo nuu, tūlo wā inga tūloa ai sau e adu. Mose, le wala au le atua ia Mose. Ua oti le mea i aiku pito. Aulu e au maile nu. I le mea e tafe ai le sua susu malmeli. Ngai oi, mingoi, e sera, ne mia.
ua oti le mea i paperonia. Ai oe, toi wha fo i mailo unu. I ona lau whanua. Ole, tū lai masavadi. Pe whaitau upu. Pe matua la vea, tū lai masavadi. Fina ngalo leo le tua. Ale, mana ia fo ia ole, manatu le apostolo Paulo. Mantua voile, mata upu voile sfultolu le tusi o kolnito. Pa mai ona po na o i titi ai. Na o tau tala ai whaatama i titi. Na o mana tu natu whaatama i titi. Na o fili fili whaatama i titi. A o o ina o tangata matua. O na o tia i lea. O mea tamaiti. Elena o na tu maalie. Mea whakamiki a Paulo le ai. Na matua tiai. Na matua liai. Wala ilo e Paulo. Le eise me mawai. Sa moai ma lau whaafonga angaile nei a fiafi. Sewa, tātou mātutua. Tu ia mea whaata maiti. Wa ula mai le lalo langi ka mai ke le ilongi mea ia tātou. Wata le la vase ma. Ai mana ia i o le whi au o le nei aso. O le fina ngalo o le atua, tu uloa. Ai, a ngā i luma. Ila matanga o le ngā lue ngā Jesu, na wala aua i a Peteru, ante lea ma le whanau a sepetaio. Vai, tu uloa tau penga, tu tau vaa, ai o mai e o tāra i tāra lei. Le ai au le, tu mau pea i le me tasi. Le lana fisili ai Peteru. Ma nei e o le fisili a Peteru. Le li e. O mātou tu ua mea uma. Ai muli atu i ate oe. Ia, a mata ia i upenga ma waa le wa tu. Whaasolo i fale. Whaasolo i whanua. Whaasolo i ainga. Wa tu u maare ri ia i mātou muli. Le ase mātou mea maua. Mana ia i o le talia Jesu. Pekelu. Sta mai mea na o tu. Ai tai sautua se lau atu. Koko. Ska mai mea ai tai sautua se lau atu. Tangata e wha maoni. Tai sautua se lau atu. Au le mele na fina ngalo ai le tua mo a tau ma ewa i le tala sa tātou whaitau ina. Ia maua uma wha manuianga. Ia maua uma le sila au ma le sila au. Le tala le ia e tena, e lua la au la iai. O le la au e loa ai le leima leanga. Ma le la au o leo la. O la au e lua, e le whatoanga o e tena. O le tala i le whatoanga e tena. E tali e ai le au i utaia, pe a whaitau ai. E tali e ma, pie, o le memali e. O le o tau whao le la au o le, la au e loa ai le leima le leanga. Oki ai. Au le ai le si la au e ola ai. O le o tau whao le la au e whasaina. Au le ai le si la au lea. I le tala atoa ono neo myths. O le tala atoa o winga i o leo langa. O tātou. O e mau. Ai se a. Ia ongo le tau te o. O pongi le si la au. Ai okia. A le la au. E le whasaina le la au o leola. Ia paua o winga o mea le tau te whai. Ia. Le la ua tātou mau ai le ungai. I whai upu ia sa tātou whaitau wai. O le la au lea, la au o toftofonga. O le si la au, o la au o leola. La au o toftofonga, e ai e loa ai le leima le leanga. O le si la au, o le la au o leola. Ia o uma i la au na. O le fina ngalo o le atua, ia tātou maua uma la au na. La au o le. Malama lama ma le porto le ata mai.
ma le la au o le ola. A o le sasi o le o a tama e ia wo ai ia le si la au. Ai tu le la au le o ai na fa sa ai ma le la au sa o loto la au o le ola. E tali e ai la le au iu taia. Ua apa atu le la au le o le la au o toftofonga. Ai fa sa ai ma le si la au lea e mau ai le ola. Sasi lea to asesea ia atamu. Au le mea tupu. Ua fia si kipi mai a tabu le la au o toftofonga. Ai a apa atu i le la au o le ola. Le ola e wha vavau. Au le winga lea o le so i fuanga le tau te iai. Tau te fia si kipi mea e ti ngāma. Ai fia o le la au o le ola. O le mea tupu. Le ai le la au lea, le ai le si la au. Ia, le lai mawail matu o le so. O mai e o, fai kau upu, o le au ngā. E sele, tā ua, o la au e lua. Ai mai sea le la au mua. La au le ta ufa pea e la au sui. O le la au o toftofonga. E toftofonga wai e loa ai tātou. E loa ai pe te loa fai le whaea ea mai a lea tua. A lena whaea ea lea tua ia a tau maiwa. Toa whaea ea ia i lea tua. O le winga le nao le la au lea. Se se ai a tau maiwa. Se se ai fo i tātou. Me o toftofonga e tā ua. A wai e loa ai tātou e lea tua. E loa ai lo tā wha maoni. Pe tau te i loa whai le whaea ea mai o lea tua. Pe ta te mimita. Pe ta te i loa ai fwoi whai le vāma le isi uso. Le winga le nao le la au lea. E misi lo le nā. Misi le ola e whāwavau le isi la au. Wau e se lo fia e mata i tā longa le Mount Samoa. Tatou au. Taluan. Ke fia o te tuli a pe mata le TV. Awai mo au ia. O te fia pe a umar tālonga. A umar tālonga o no atu leo le au whasala lau vo ia e whatala noa kapiteni o au. Ia o te whaalongo ai le tatou kapiteni. O ai kapiteni. E fisili atu ia le au whasala lau. I anga o le tālonga. Le whainga o skalamu. Po le pasinga o le polo, ma le tactics e whao ngā. O te fia e whamaile, o ai lawa e whamaile tala. Ia, e mua o na vi ia le atua, wai umanmanuia ia tā longa. Nā le tutu o le au whasara lau, oi, e whisiri atu, ia, pe manu malo, pe whaia ina le manu, o le talia lea, wha mua le atua. Whawhetai vi ia lo nanga le lei, wai umanuia le tālonga. O le se senga le nā. E umalo le upu le nā kapiteni, ta pēro lau TV o umalie. O tātou i loa whai le whaea ea le atu, le mea lena le mawhai e atamu. Nganga maua, kope, skipi ai fia alu le, ola e whawavau, le sila au. A le maa naia ia, ta te fia whaalongo ia. E le ona o le wāwhealo ai, tātou le ai, vi ia le atua, wa e whaea ea mai, o lau whawhetai. Ia, talusia e, mau pēr nista longa le manu, ina ia whamalia ina ai, le tūlanga lea, ia whawhetaia, le anga le lei o le atua, ialo ma whanau. Le whaingofia ia, le mele o le, la au ia e lua. Ai mai sea le la au lea peo na ufai atu. La au toftofonga. E ti ngā. E mawhatia ai. Le tua ngā mea lea o le tautua. Ta whai ma le wha maoni. A le mea aia. E wha ato atoa ina ai tātou. E perfect ai tātou. I o nā watula ia le i lesi la au lea. Le lei mea uma. O le la au lea, e te tau ono o iai o na maua lea o le la au lea. Te lei o tusi o lo whaamatala ina ai
la au nei, a le whaapupuunga atu le na amata atu le la au o tofotofonga. Tofotofo ai le tātou whaamaoni, lo tātou iloa le whaea ea mai a le atua ma ave le whaafita ia ona ave lole i le sila au lea maua. Whaingo fie le manatu le kenese, a ese le whainga tā ia i tātou. Mea le o le manaue, e le fia tinga ina e fia skipi anga i le sila au, ia o le mea maua, le ai o le skako o mea. E manatua ai le tusia le si tina, o le tina sa ngā lulue, sa fisosoane ia Mother Teresa, po tina Teresa. O lana tusi la sa whamatala ile o langa o Mother Teresa, tina Teresa. Mana ia i o lana whamatalanga o le o langa o sia foi tina i longa, o le kalesia. O se tina e wsanga i ma mea whainga tā. Tina e wsanga i ma mea ti ngā, o whawhita uli. Ia, whamatala la e le tina le, pese biography ia le tusia le tina lea, o tina Teresa. Alua lea, whai mai loa ia le si vaenga lana, whamatala mai e, whai mai. Ua tala noa nei ma, tina Teresa, rale, whainga tā, ti ngā, mawhatia, puapua ngā, mea ia. Whamai loa le tala. Ua liliu ane loa ia tina Teresa whai ei. Se, na o le ngana ti ngā, mawhatia, puapua ngā, ti ngā ina, le ai, e toi ta uloa mea na, toi whai mai loa mea na, sui, au toi ta ua ni ti ngā mani a whawhitauri, ai tau, o mea lofa. Mana ia o le whamatalanga e le tina le ilana tusi. O le tina e sanga i ma ti ngā ma mawhtianga. Mea ngā lue ai. A raiva mai, ele ni ti ngā, ele ni puapua ngā, ai oa, o mea lofa. Wha umara le tusi a le tina le awa mai, e ile aso na la o ai whaatali le waalile. Ai o atu wa le taunu le la malanga ua. Lai o whata amilo. O le taunu, ono se whalave whafuase. Ia, ai fui o whalave e tau te whalongo ai. Whamaila, ua masau atu ai whamatala ia tina Teresa le mea o tupu le whalave lea. Ai manatua ia le mea le mana o lei o whalave, puapua ngā, ti ngā, ta u mea alofa. Ia latu loa ia wha ia Mother Teresa. Ia malia tina, wa ti leita ua, ona o mea alofa. Ona o mea alofa. Leo langa e tofotofonga ia, a leifa mai o mea alofa, ai sao. O le la au lea, o lo whaitutoa le nā i le si la au. A sua malia i, e te sao i o. Whama Yesu, ia wha mua le mālo le atua. Au le nau i o, ai wha mua le mālo le atua. Ona, tō ina mai ai leo mea umaia. O le mālo le atua, le na wha tino Yesu, mea ti ngā, puapua e o le oti. Ia i leo langau, tina Teresa. O mea na, pamaia, o mea alofa. Gifts. Ia. Sa moa e male, lau tāpua inga le neia fiafi. Tali tonua, tau whafonga pēa ile, nei whi au, tātou anga i luma. Ai te tau. Tātou luma na i alo ma whanau, tātou anga i luma. Po ani mea whainga tā, finau maanga i luma. Le upu foi lea Yesu fai mai. O tau uma, o e ti ngā ina ma mawhatia, o tau uma, o mai i a tea. O au e maroro ai o tau. Mana ia upu a Yesu. Ai sa so lo mai si wha upunga Yesu pi
E se fu ia, pa mai ia. O mai e amo lau, e amo le amo. O lau avenga e mā fu. Oka. Pa mai e watu e malolo ia, ia e amo le amo. Ave le avenga. Ia, su e ale, e ipo le ale, le winga le fina ngalo Yesu i. Ai su e kua, le ai. O le amo e amo to lua. O tā ua, lesi pito. Au Yesu lesi pito le amo. O na amo to lua ai lea. Oka. Ia, o le winga le nā o le upua Yesu o mai. O le amo lea. Ta te amo to lua. O i lispiko au lispiko. O le me tupu. O te amo to tasi ai tā upe oe. Te suingi pe o suingi voi a tamaiti. Sa moa e. Tau aina tātou. Ngai pea. O le me iei le loto. Nei le anganga o le atua. E iei le awala e whai ai. Ia. Tu uai a tauma ewa e tena. Aia. Pese i ua whai ina. O le maua le la au o le ola e wha vavau. Ai maalia wa laeo. O laeo o a tamu ma ewa. Ewa. Le winga o le ingoa ewa. O le ola. O le maua le la au o le ola. A o laeo ma ewa. Le ola. E whai ai le atua. Mo tātou mea e. Tātou te manu iai. Wha umātu i le talata maiti sau. Wha matala i le mātou au lotu ana le la. O le tamāloa na fia whātaulo na whale. O aso ia taungo fia i o whale. Ia e lua awhi tā la le tau o le whale na fia whātau atu ai. E ala si tamāna mana o ai le whale. Ia, ai e le lava, e le maosana tupe lua awhi tā lava. Pātu lo le tamāloa le ia. Whapa ua nei le awhi tā la. Pea maua, ia maua. Sa ili mai lo maua. Ia ua pa u le tau. Whai atu lo le tamālo le wai. Ona le ua pa u le tau. E watu u ma. Watu le. Ai tasi ale mea e tu lea watu e. Tu ma. O le tama i whao le i lunga i o le whai tutoa. Tama i whao a. Pau al nā le mea e. Ona le ua pa u atu le tau. Ia, ole le. Ona whapenale ona whai. Ua whatau le whale. Mea u ma. Aluai. Toi fo i mai le tamāloa le istama o tau anau. Toi whaatau mai le whale. Toi mana o le whale. Mali e loa no fo i e matou a inga. Loa mana ia mo matou. Se au mai. Ai le aia. Au lo le ula lea. Vai ane ale. La whaafo. O tala tam. Au loa ta pele pusi. A mai lo le pusi o pe whaatau tau le whao lea. Lai titi ale. E le whaituto o le whale. Bantua foi. Pau al nā le mea na tu. Ia, o le mawhai ele a inga no fui ele whale. Wo aina toi whaatau ese le whale. Au le nei ata mai whao. Samoa. Mea nai, no whai le whanau ana lela. Au le tu ua wanoa i mea na. A whai o inta mai mea na. A vese. A wai, e toi fo i mai a. Ia, ave uma mea nai te manui ai. Samoa. A whai o ieinta mai whao wha pena o nei. Ia. Ave ese loa. Wow. Te mai whao na. E sau ariti a polo tau waile. Tau ia. Toi wha foi. Mea lofa ale atua. Mana ia ole. Whe au ole nei aso. Tato wā ngā i luma. A whai o ieini mea. Whale tonu. A ngā i luma. Whina ngalo le nao le tu awane i tu maua i pea. Iei se suinga a ia a ngā i luma. Ono na winga, pa ai ane tama i whao nai. Ia, matua se ese ai tatiai. E manui ai tātou wholonga. Ia, manui ale, nei vai aso Samoa, ia ngare lei le atua, nai mātua, ia e meise tupulanga, whea ngai mga aluenga. Ole a tātou pepese.
Ia tu mau mai o mātou lunga o Samoa, le alofa tu no la ua fio le atua le tamā, le alofa sili ese o Yesu Keriso, mafuta pea i mātou mo lou lava nganga pa ia, nei se iau le whāvavau lava. Amen. Petai le atua, si pong mani o Chris papai pe au mai manua, pa mai atua ili tātou sauni ngā lotu i le ne fiafi, me la wane ala leo pai mana ba alpin ngalo lo tātou tua le tu lai ono, ia pe on mau lava lo tādi lava na o tātou tua sina, monta malawa wane lava i manu, ole ato toa le malosi, ia tātou nispo i le imo sauni ngā ni aso tātou lotu pa tasi ai, ile nei tu la fiafi tai o sauninga sunga nei po mai sunga pape ngai a peni a mina leota lo nga lue ma pretu ya sintana e kare sia pa po tonga ke siano sa mo e krelin o ia foi lewa vea ma lo tu intangi olo pai ma fonga ta muni moli foi o le pulenga wai te mata ina ua tu ua le mano sunga to ina pia tepa pa ia mo e foi le swinga le lau tu la email foi e le sunga po mai peni a mina le ota mo le pongaina mtanga venga pulenga a wai te mata a be pa tau pa le o na e fai ma pong pa le o pulenga le radio Samoa ai mai so le atolo ta to no u ta fai fio ke lope mane tru nga tai le o fenga me sto fia le tua mo muri atu le nga ngol fa ma lo mo fa tai la sunga pa penga nga peni a mina o ma no ta pena le lava ua laulo saa fiong pa ia no tātou tua ana me lau sunga ne fiafi tō matau binai le soifua moro tātou wola pa le nganga matango fie ne fiafi po i bolong pa tuila lava longo i longo an pa pongan manu le tātou tunu umala pa longo pe au tā ua po ne fiafi a mai seo le tala le su ke riso awani a nganga mo i molon malo vato al pa aptai tele pa aptai manatu mai tai mi foi fa tala ula tuai foi
ia au malama le tātou ngā wenga o whainga no tuirungo nei ala leo. Ia, pe lama no o lalo atu e leo tongina lama le Radio Samoa lo tau tau ti ngā. La le apostolo Paulo leo se me wha leo ngā lo tau ti ngā wenga le atua. Matua le wha malo ma le whaptai tā pena, tai sauni, whaptai na manatu i le atua malon pingalo. Ia, mai se lama le wha o wina. Tara le su ke riso i tapai pio ke lope me so ne tunu se ala moli alon fin ngalo ia maua ni nganga mo e mon malo bato pa malo ia lofa le ri ia tu maulan pa unga i lau sunga pa penga pe ni amina leota ma so se fa tua le mai le pa tu ia sin tala ia me so le malo le ka le sia e pa ka sai kroilin o lo lu fa la pali le manwai a wala tau suina ba i so i fo maua ni nganga mo e malon malo fa nia ni mo malo se tino fa sili le nganga nia tele lunga venga ya nia fo yo lu mal no fuano ta dono le fo ma wo malai ya la tu fo da tu da so ta yao malo le finga venga ona o le maftanga fa po vinga le finga venga la fa ia sa mo i tono lai manua ya lo fa le ni o manu lava ta to te ai ia o manu fo i tātou e whenua iai, maru lau whengaruenga la tō mā putai, se o tātou tunu ia, mai se o le whapuina, la o tō mā tanga, ia, whatonu ina le munuia, la le pai salamu e leo le li lo le whapu, mo lo le whane, la tātou tō e whenua iai, fo i mauta malau ne piafi, au ne ia pia se atua le ana o le atua, so i fua, pui lo so i fua, pene a mina i dunga ala, whilai pui matparitua manu whala, mai se shiro e kane sia, ta po ia o whaiwa fo le mai le tai au, e o mai lava nei tu la fiafi, e a pa mnuia ne ni, ia, batu ia le nei, lao lese a mno le lei, ia, mori e fo nai o lo whaanga, e masia, lua e kane sia, e maso le mtanga ruenga maripu lenga, tamara mtanga ruenga maripu lenga, ia, mo le a mno marangang pa alo pene a mina. Ia, whaftai lau sunga taito, e ai mo mua lavon whaftai atu mo lo uawa noa. Ia mai se o lau whainga luenga, pe ona e sao noa, i aina i matua tausi, atu matua o le ngawhatia, ia maru, ia stasi le au wala, ia mai se le whafonga le atu nu, ia tā ua, tā lai le tala lei, ia o le talo, ia anga le lei le atua, maua pēr le tamau a inga wale whafoina o le nei ngā ruenga tā ua, e le ofiso whaasala lau. Ia alofa atu i le se matou au lotu i Grey Lynn, ia mātutua, ia e le mawhai o na tō lau ina atu e tō tele o tau, ia tau au leo le au whai ngā ruenga, sunga i tama pensione, vai lua, malusia, ia papea sunga i au au, ai ono, papea foile sunga i a le atu ale vau, ia male sunga ia sua solo mai tau mau o tau whalitua ia e mori tele atu a lo whaanga ia mes foi mori pūlenga o lo malanga ia tātou tamā sunga to ina ia Josefa Rimoni i Australia foi mai tae au ia ona mātou anga ia tu lea i le maftanga lea o lo tā ua ai mori atu o lo whaanga i le whalitua ia langi mai se le lau whainga luenga pūlenga wai te mata. Ia ole tala atu lea e lo fatele atu lava mo mātua o le kālesia i Grey Lynn. Ia manuia le awhiawhi manuia ia le nei vai aso i le anga le lei o le atua soifua. Nā ro tanoa, e lau sunga le pengainga pene amina, whaptei tele na whapena an pai, nā tātou toi wheila i fōi. Se aso i luma pe amnia, whai ngā malanga, fōi mai tātou whenuai, ai pa so i fo ia mo le fiapi. Ai. Ua o whanongo
Oh, yeah.
Maria Galicia, Papa ke Shala Samoa, Mane Fianga Samonga, o le leo sili. Tabitu le mai, so fitu miru te wate ane tu lai fitu, tau tua le Radio Samoa, so lema I va toru a mota toru lo mnil malo le aturu, ma poti mota malawa, ta po inga le aso batu pa maloma pa tain malo le aturu, sa lava I sa uninga I malo e fia, mespola pangalonga tutofit, pena ino launga, por fora tala le ia wala wani nganga mo I mono malo pa malo lo si ai tai mi tato pa vai o le la ba ia tato manatu le lo for le ni le ese me atato faia mo le ni fai me sili mai ai tato o la me ton tato faia tato tu ilunga am tato faia lon fin ngalo o ia tato pa malo si nga le ni o api tam paintai ta wasai talato pita ma painta lo ia manuia ma tuan malanga mai Israel pe ngai ma pita ma painta o ko mumu yo nga ma ko ngofo ai ku pito pe ngi ai alanga pua ku kamo meningi me na kangi sa mo sela ko faileli me ngi ngo fa ki nga ulu mai ke tala leli paile nu e ope ia. Eu ile ana tau nu ai mele. Eu lava na eu ai fa le longa le ba pasu tau sanga. Tu lava I mele kalana nu fola. Ia tau nu ia lona nu. Pa penala tato un sa ia o me pita ma fainta o ala eu ia. Talato na fainta ia lo ia lo fia. Lo iai tātou te mi malama tātou te ngāru nue ia e anu aru kuku arunga nue le moe le tuli moe o ia e au malpo ke wala o kua pe ke wala o kua ni lima vea tani mai e pa pena tātou tari tonu pātua tua I le lofo le li Patalapa ti a moana peti ba no lava map mai ta ele to le pai li pele me Australia pa tai dero ano pai dero ta mai mlainga te tele lava na mi yo fo I malanga malmangia pa tai ko fe lai lo pa tu dero ta mai mlainga pena po ia so lo sami ya lo tenatu pena po ia kisa so le pai malai tu la lau papa yo kapeta vai ngapa ya pena po ia la to umala molo maputa mai e oe loi mata na wati ia mala ainga mano lava faaptai me silo nai manuia mai lai tu le vai le malu waso tavae ia ele li o naua o masauri ngalo tu neas o le la lau te lainga la lau ngalo fai se o tinai ala lau tawasa pepe tuli alo te atu lo wala o mai o ye Hendon Avenue Marabat ia mria sa panti la tenga na lauta wa sa pepe tuli ia mria maro longo pom mria for ba yaso ia tori sina ale o pa ia mo manu so pa man manolo ta tori Yesu Keriso por pom patalo patoi so so mauta ngase pa to liel mano le tru le ai se me lilo le sil fanga le tua ia pe me o lo pa tua e te malo lo te mano lo fatu tu o le ta elenga I vetes o se tala u fa pangongo atung yao yo si la fia la ma tala I vetes e ia tangata na na tu fa tali fia mano lo mai supa fia tau sang torsu bat bolo sa o torsu bat tu sang o mo le mai supa ia lo ni tangata tali le au vai petesa wai e tai me sa la ngelo ngai pulu vai ar tangata e mo la ro kanga ngai maroro ya le la walu ya le to ino name tali lungo le vai petesa pese si na te tu ina ifo ye la ya o te ne tangata le mali wando Yesu si la tu ne tangata au si la fia Yesu le loto ne tangata maron fatu tu e manolo pe o la le vai pe te lai leri e te fia manolo ele uma ko ka ni man ko inga yo ele li eu te fia manolo e pangale ele ai ase ise tu ina ifo o la le vai apa ifo o te anu e ele tangata mo atu ia te se fa o ko na le tana ale mai supa pe mai apa ia anu e kuai la ngano e o
Ue tangata mua koe saura angero ngai pule vai ue tangata mua. Pe talai sa o aleri. Tūra ia ma ave lo moenga ua e malo loi lo whātuatua. Ole nā. O lo whātuatua e te malo la. O api tā mwhainta ngase o ti ngā ora tino. Tu maua e lo whātuatua. Ma e whapea ifo i lo loto. Le aise me whaingatai le atua. O ia lava fo mai suru whai ai. O lana wha mano longa tātou te mano losi ai. Alofa te le atu. So se mauta ngase, i mauta malawa au ke rani manu tutua, au i atu nu e mamau pia lava o mapatia ai. Au a sila fia e le atua au tau ti ngā mautou mapatiang. O lana wha mano longa e pa iatu, pa iane, pa ipu. Mau ana manosi tātou te au ngā mo ia marona whilinga. Bye.
Tangata, if I no fear, I
atua Waia lofa mamalatu ai Oloku atua Ole atua Pai mabenga E malolo ai e ua mafatia I abenga Be avela aula le fatua tua I lo suafa Oloku atua Ole atua Pai mabenga Oloku atua Ole atua Pai mabenga E malolo ai e ua mafatia I abenga Be avela aula le fatua tua I lo suafa Oloku atua Ole atua Pai mabenga Oloku atua Ole atua Pai mabenga Nawani la langi Totuli mavivia te oe Tula yon luma Hose mea te ofoai Hello matango fie Fali a mea mawe faya Aoi me faola Lo ali le tupu Uana o oe Ilo fa moe moe Uana o oe E tatawi ai o le vihinga Saunia Le taulanga o le tongiola Ua o golai I le maliu o le faola Vailo mai ai E whavavau lo ua lofa No ani la langi Totuli mavivia te oe Tulai yo luma O se mea o te ofoai No matango fie Fali a mea mawe faya Aoi me faula Lo ali le tupu Uana
fa moi moi Uana o oi He tatawi ai o le vinga Ua e saunia Le tauranga o le tongiola Ua o lai I le maliu o le faula Failo mai ai E whaavavaulo ua lofa Loa li le langi Tō tuli mavivia te oe Loa li le langi Tō tuli mavivia te oe Loa li Neri e tausi mai se pōmania lang papayanga mai si o tātou tunu o i Samoa. Mai atu el proclame o se singa i mo ngase. Awe ia pese pare nganga o bi ngaro tātou watua whai ma vai malua ta oto ai lungo lo moenga i o tinga au sila fia ele atua me uma o lo whātua tua te malo lo ai. Mori loto soi fua tātou wora i nāwai aso. Au sao mo moswa ponga o tātou proclame. So pito minuto wa tāne o le tūlai waru tāne wano o tātou proclame manu malole o pomoni pasta titi salpea. Mor partua ia tāni a tāne tūlai iwa toi whaolola lewa ia lofa. Ia, sumai voi sunga to ina ia whiu kuini tāla, ma sunga to ini a toala
po wina fa punu pa tane tu lai va tau lunga vo le stau tu nei po ana o tala tu tata laina mo na tu o mo o mia family o soifua io toro vitu ta se lima i va toro numero tato email on the air at radiosamoa.co.nz ia ma Facebook page ma lunga le YouTube channel mo le amno ia kule mai tato soifua mo le amno sa ro mai ta lofa Alofa taito. Malo la soifua. E malo soifua o lewa po ia susa tulito se loa i taito. Oi, taro watu leo penga tia kono watu nina ia o malanga po ia isunga fono pa aptai le tua leo toi te liu mai sa kau abe ale paru pa yaso ia kau wengkoi po mai ngāru rui ngāre mai o kia kia ni mere sa ia. Malo la val malanga manuia. Ele mai tia wa telefona tia e se foi tanga na sanga lue mai. Oi. Ya. Alo pel pole o ko pa nga mai se le la rute toi marolo. Ana ele usta ia tia na mai ya. Ya. Marolo pa tai ya mola no me se manuia lo pe con tia kono mal no falo. A tonina. A tai tia la tai to molo wa no. Ya manuia fo tau tua tinu. Hai. Manianga malo faanga ole sungai tu ina ya fa malo te teru o nei le so wa atu ia lo na valu sulu male valu on tau sanga ia tama fa aftai le tua ine tau sanga tele o fo ina lo soifua malo bola wala va le au nai tonu si tatu e kalesia tau ina ianga le leipe le atua ele tino le loto le mapa pau e sile le nganga e au nai pe aso toelo soifua au alta to maptanga tonu si tatu e kalesia o lo fa anga ele mai mo oitama e mo moni atu ya atu nina mal fa nau e manu e sele lo was fa nau sai to lo fa atu si utina ma filo i o lo vale ta sele te na puta e manuia la wad wenga nepo pato pu tai tele la ma mo pa nyanga to ni na mria fo ina pe on tia kono ni lo to pe ngono le kanesia lo fa tele atu mo le soi fuori so ngono to ina ma no lo ya pa ma lo pe tele ma no le kanesia lo fa po no fo alo ai pa soi fuori ya mo nei te mia to ni na lo fa ya lo fa soi fuori ya mo le no sa no ma cha lo pa na no tato lina mo le fast food seconde e le fast food minuti fast food seconde tana manu tato por calme man malo ia le upumoni man malo le upumoni ia na no tato lina mo le fast food seconde io e le fast food minuti Mona mana sana mai ta lofa. Oi ka lofa lo fionga kai ko. O mai. O manguia pa pe kai wa kula o fionga. Ia, ma ta ma no. Ma lo la. Ma lo la me la manguia lo fionga. Ia pa te lo fionga te ko no to i. Lo la ko le bro la ko kai. Ah, ve ta. Pa ngo bro wa fi bro kinga al pa le bo mai la so na ia mai la kinga se ngase. No foi. Ele não tinha, vai pôr mais lá com maquiagem. Ele vai ganhar mais ganhar, mas se fa to to. Ele lá que vai cair vez a amor furu. El mano se fa to to que ele mais. O que pode me ser uma carunga ou mais mais ko inga o mais abo. É, morta no lo penga ta. Ele vai cair querer lá, vai ganhar lá spang mo se o cair lá me lá ia ficaria. Perilo James, Yolai, Australia. James, ya. Ba kai de ko le wa uri fa le wa sfanga. La sunya nga sfanga o la sfuru balu nye o kuso. Ya, al me ka wa fa kai de ko ga mo lo malo si. Ko sei la fanga mo lo ko rua. Ba kai fo i au ha ke fo ya mo ka ko ainga. E ai lo ala ko wa lo fo mai ngi ka ko ai ngi si lo mo ma o mal lo ko i va per ka ko ai ngi si la ai lo pa le ko ko ba po gi sa ke lo wola a wa o que fai ia a ro pa
da ko ai nga le ma kia ku va so ngi pe ali ta ku pe lo nga pe a vire lo pole ku san ya ma me ke lo was pa nga James ya wa ku le ku ni tas ke le molo wola a wa ku te pa nga ya Australia ya ma me nga ve no ku va pe nga ya va pe pu ko singo ko mai ti ma ta ku ai nga Australia ya ba mi ke lo spa ngolo pa nga ba ku ya ka ku ai nga u ma ye New Zealand ya pa ti siro pa ngo ai dingi mo ka ya si mo era kari ka ko pelo inga vai so ni pele lo pole ku kai ko tai lama lava kai ko mo wa ngo ya panguia la ki ke ni po tai lo fatu pa choya linha manuia pole so fu las pa na ora tadi manuia pole pa nga malanga pe atu pole atu ya pa kai ya manguia voi la fiona tai so fu tai si so fu ya so fu mo le no sa no mai ta lo fa o fiong tai to fa mo le se so fa nga o se fo le su e tu fa mo le tai to ia o le ale fo nga ka so o le mana o mia fa mo le lava mana o mia se fo le o le la o fia o ave fa fia le pepe fa le mai ai va tu ai fa pe fu lu ai va ko fa mai le ai o le la o fia le mo ai fa mo le ala le su e se fo le la o fia vili mal ke le fongi le o le o lu tasi ia o valu fa valu lua o lua tasi o valu fa valu lua fa mole lava la fionga taito ia o le nei la vatu ia ma le po na sa sai foia ia e na o manino mai e au ta wola e fa onta na mo sai li mai na sa ia e le fan ko ma mo e po le na le lua ke anu mangile sa o ta la lena ia le mala au atu sei si po le tina po ta ma tang fia na ita maiti anum pa na le ono tasi o par fa o fa mar malunua ono tasi o mar fa o fa mar malunua ia malenga fa lolo tasi lo mo mia so sani ia ver pa ta wa le ona pa ma fonga ta moli pulenga le radio Samoa family atu so for mano le tunu ita mam tina o so mutu fa pin se la vanai fa na witi o to umlama ai mai se o tu pin ya fa ta pe to sa nele si a man wia tene lo a so fu han lo fa for sunga o ya tanu masa a pinelu mo fa to ya o rita de umlanga mai ya mes fo le presidential committee o to isa tu me filofi fa mni atu lo wa so fu sis fa ta pe to sa nele to fa poponisi tau sanga stele o lo so fu ia o nai ngana wena lei pa ia morvi inga le tua manu ia te le lo aso soifua ia me sol manu le tunu pa mnia soifua le so manu ia te le o to aso soifua Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi o le itamai Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Lo uanganga Whamanu ma whawhetai O le atua o le vavau Na te umau oe
fia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu mua mua pea o lo le le mea uma lo uanganga famanuma fafetai o le atua o le vavau na te ua
Sipa Maria eni pule tiwa to Yesu ore wo moni sa ore le pesia Yesu ore tato wo moni mapu po ia tato pi tam pang tau le ala tami tu rai mai lua mi rute o te ai le tu la palu tau tu ore radio Samoa su lima e batoru a mo patar batu ya kisa sole fai ma no la pa tai ma tu man nai tu le la papa lo fatu per po ia me fo ia lo mai mo mai ya lis fo ia marole tunu mo na peti pa pe ia ndero ta mai lo fatu yo kapeta bai ngapa ma no la ma tu mai ngata le o tine la wina yu peli ya lo fatu pe ia tamali proton ya lo mai mo mai man ainga le malu aso ta vai ya ma no la ba tai la to lo ma puta mai ele lango mai ma le tali ina la ma to to ona pa ta ba ni ba ngale po o la sa subalo kuso lu o lu pa lewa ta pe mai ya pasta titi sale pe pa tu ya tania tato proclame man ma lo le moni smea la pa ponga samo Olau upu lawa fionga
We worship you, Father. We worship you, Lord. Praise God. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise your holy, mighty name, Father. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amataina foi le por kalamel ne fiafi tama. Si tia tua mal famulalo ila ua fio me uma. Amen. Hallelujah, Lord. Si tia tu ia sio matu watu no pelo samo ne fiafi. Praise God. O fela walo ma fai ona fafafonga ma maua mai ere nei por kalame tama. Nga tia pele fata ua al tangata. Siri eshe lo walo fatu noa siri eshe wala. Amen. Lo fina ngalo ye fatu no wale le loto le tangata. Fa filo isi mano ngata ma. Fa malie isi ngalanga. Hallelujah. Fa sa loto isi loto ma fatia si tia ni avenga ngau sia ni amo. Le mana o la upumoni le nefiafi. Amen. Praise God. Hallelujah, Lord. Ia pelo fina ngalo tama. Amen. Te le fatua I me ua umona e folo flaina o lo eno sai pelava. Hallelujah. O le maulau po lo fina ngalo ia ua ne whano se tasi. Praise God. Ia vi ia o e whapavau. Ia vi ia o e whapavau. E le imaliu fuolo walo pele, manu malo ia ila upumoni so se teimi au so se mea te walanga inai. Manuia tangata whamau lalo, whalongo, matu mau e tama. Ia vi I oe, ia vi I oe. Whawhitai tele, whawhitai tele. Hallelujah. Praise God. Alai lo walo pelo Yesu te talo. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise God. Amen, amen in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ia vi ele alofa maleanga leo le atua, le nei foi I tula o le afiafi. E tua atu le au fatalofa e fatalofa atua I por kalame manu malo le upumoni isi o tatou atu no pele o Samoa. Amen. E le swafa whapepele o Yesu Keriso. Fatalofa atu. Fatalofa atu foi. So se whawhenga inga lava mo latou whaitua. I le ngata I lea ia so se taitai lava so se tovini. Ia fatalofa atu. Fatalo fatu foi au sinsina o Samoa, ta mama tina matua, uso matuangane ia whapia foi alo mawhanau. Fatalo fatu. Fatalo fatu foi iso se tasi lava lo whapena ona no fotalo, manatua le nepor kalami, ilumo le atua, a mise foi le whaongaino lana au na fatau wha. Wale upo fulfola le atua. Fatalo fatu foi tatou viewers I lunga le Facebook, ia ma le YouTube. Ia ma so se mea lava lo whapena o na ua tuaile au nanga le ne ia la leo. Fatalo fatu foi au au na ia taito. Praise the Lord. Ta maa foi ia taito. Ia le li o matou ngalua nea fiafi. Malo lava le whamalo si lau sunga whamanu e tele le tua I lau sunga ia whapele a inga. Vi ia le li. Ia fatalo fatu foi le au so le nea fiafi. I sunga whawhenga inga mo latou fatua. Ia au se talia, Samoa, ia whapea foi New Zealand nei. Praise the Lord. Malo Praise lava the le Lord. ngalulu e mo le atua mo le finangalo. Malo le wha malo losi. Ia lasi se fatalo fale nea fiafi ia. Le se au pele nei, ia po le au na fatau wa le avia ma ave fe au le nea fiafi. Amen. Ia na tia lava lo tangata fatau wa. Ia so ani lava le ngango le atua I lau sunga so se taimi lava I whapena ona tau alanga ina le upu folfola le atua. Wha moi lava I le so ani o le ngango pa ia walo tatou so ani sili le na. Ia maua I pele malo si fa le nganga I lau sunga. Ia wafo le upo le atua
Awali upu folfola tama mosi o tātou atunu. Amen. Ile ngata mosi o tātou atunu ia o ngafo e mo tā ua. Ia wali tā ulanga au na mole atua mlon finangalo. Famani ia tele le atua lau sunga ia mai se foli po kalamele nea fiafi. Ia le ali, praise God. Amen. Amen. Ia reri, ia. O ia ia, o leo lo whaafafunga nea fiafi, e de whaasa. E fia pati lo mo Yesu le nea fiafi, Amen. Whaafetai lo nā lofa, whaafetai lo nā ngalelei, ia, e lento e sidia, sisi whaata lofa. Praise God. Whaata waasi ma whaka lofa ma lo matua li. Ia ai, ia, mori antua ma le nganga e wha maulalo, whaafelo ia toile, pa ia lasi o sa mo i ona vaenga i sese. Ia ai, ia le taltonunga, ia ua malia loto mātou tanganta ile. I le pa ia o le tua e mānei le nā. I ko ailo mua le pa ia le ngā. E o le pa ia le vesi e kā ko il soi fuanga le kingo ia. E le ia ma se vi inga o le tua e mau vai sori. E kere mea le se vi inga o le tua e mau vai. Ko e whao e kā ko le vi inga o le tua. Ia toi ma mau ai tātou ma le tua. E ke lea me whale kongo e mau vai. Anga leile tua ia te oe. O le tolu fitu tasi lima iwa tolu le numero mwhine walau mai eipe a e mana mia le fisosoani al polkalame e manu ma lole upumoni. So se vaenga o le upo le tua te mana mia le fisosoani o na awa onga ai maise. O le fisili. So soani an tantou. Ia poni me te taubona toia o wina bele ai. I le temile nei te soifua mo wol hai lalo le lofa tu noa. Whapenei le whamalo si la apostolo a tonu whauai whaafonga le jelo teimi e pa i ele whaasoa al polkalame. Whamele tau tinonga le te nganta o le tua mātou te le pei o le toa tele. O e whaafilongia le awhionga a le tua. E le teimi tala no ai paulo e le tūlanga. E le to tasi se te nganta pe le to tasi se au auna mal polkalame funa le tua i le tino ke riso e una ese tu tino e tasi le tino famelo le te nganta o le tua e lima lesi ka linga lesi e lau maka lesi e vai ia a famerica la kuspa ia praise the Lord e mana mia lesi e mana mia lesi e tu sai ma le upu a le tua via le li. Praise the Lord, praise the Lord. So we need each other. But at the same time, we need each other according ile upu a le tua o le lui te lea na na fitela ia Yesu ali. O le lui langa lui e ka kou ka ngaka Samoa onu ese wa lofangia ona o le lofo le tua le su tantou le leina ne mita stangata. O lui tawina na le upu lea. O le winga whamtalanga. E whamel tuspa ia e mana mia le tasi. E te whamel fwere tuspa ia. Ai a ofo inga whale kongu le kasi. E mawhai a ngalu makakasi le mea. E mawhai a ngalu makaringa muku le mea. Se tu laua. E leo le karinga muku voila le kukupu pe anga vevesi kangaka. Ai o le winga o le whamtalanga. O le polkalame le tua ia manuia le tangata manuia. Le tino geriso. Ona o le tino lea. O le ulu foi lea, o ia e mea uma. O ia e manuia e mea uma. Ai pangalea, si la fia le tua. Ia le o manchala. Ua vela le manchala ma mea ua. Ma waile ava nopo le fai tutoa. Ia asa tani faya ina. Ia ma fase se ina ilo ma afia ilo la tau soifua. Ia le fai ngachala, afia la. Ua le salamoa is koe keu le mea ma koe fa sao le le mea. Ia e ua afia. Ia e ono teleni ono mafuanga saulo masakangi voile fa se ia sorry ia la ko fa ma wala lo ngima ko fa ya kule kale sia ngai ke ngalu wo fie kausanga ia fa mali aku e kale sia ia fe lo se si fa aulang ka wala ngakul fie kausanga ia fa ma ngalo mai tai to le wa so ni mai le tu fa sa mai ko so ni mai si mele ia ele lei fa ka le tu le mo le no e fa sa oi e ala ile fa mo lalo ile tu nga luele nga ngole tu o ia mfia na fia se me fo o se me fo e tu sai malana upu al fainga tale me ia o le lotto fo ile la ngole lotto tanga matus pa ia e sidi anu fa ole lotto fo e sidi ta wo lu mo le tu
But at the same time, a le manjala fo le nā loto, ia o le loto fo le nā. Ia, e ono a fia ai le savalinga ma le soifuanga le te ngata. Praise the Lord, praise the Lord. Mawalo wa wanoa nau te talantu no futapena fo le ono ia taito. Ia o faa, au tala no tfo ne fia fila faa sa fua fo le tala no a ele mesa. Au isi fang talanga le so ma vai antori baby. I believe ya a tonu tatonu lava la fai kulale ko pe a o ya ngai fa fonga le la fai tu la tala no la titi tu ai fina ngalo lo fale tu o te ele tala tonu ngai fai si hallelujah nei ma fa la tiki la fa fonga ne fiafi o feolo e whaafafonga mai ai, o fea fo le kuli mangu, o fea le piko lela e whaafafonga mai e tu sai ma se meo le au i le tanoanga ma se tau tinonga lo te ngata whata waa. At the end of the day, o le lofa, o le tua le mafuanga, via le li, e iwane a mea uma. Praise the Lord. E mana o mia lava le upo le tua ta i alaina i tantou. Amen. A waina i nei u vale se tau ti ngāo si tangata. Ia e uia fo ilai mau tino lava e ngā o fole temi o Yesu ke riso e o Yesu. Ia o aise fo ia o ngai tutusa mai Yesu. O aise a o e kukusa mai Yesu. O aise tangata. E uia o ia na sau ola i leo langa le nei. Ia e fai melfam talanga tuspa. Ia o ia o le atua. Au wa liu tino tangata. Ia le sesi. Au le wingo le fam talanga. Na o ali nei Yesu. E le italia. Ele kalia o me kangaka le mona maua Yesu. Ele kalia, ai te lole mea na whawhetai ele loto. Ma whawhetai ai pēa o mai lava le nei aso mani aso te toe. A fuat pol kalam mea lentu, ai meisa ai Israelu. Ele i ma a fualo ko Israelu soli. Ele i whale tonu fua o la to manatu. Ele i feu fua o la kukalinga. Ma fua isia. Samoa, whaafekai aku Samoa i le tua, ua manatu mai le tua ia Samoa. Amen. Once again, pen tau sila fia, e le tala noa na o Samoa se atunu. Si ka mai Samoa pe a fua i le lalolangi lau a whaikau pilionga le population. Ai ole feso soani an tantou Samoa, tantou o tangata onu e se whaafetai le tua i lona manatu mai. Ana le se unoa le lofo le tua na manatu mai ai so le. Ia ta ilo tu lo wa Via leli, praise the Lord. Alfa taina on tanto loto i le tua Samoa. Amen. Ele ma afua lo ko Israelu, ele o kawa so fua ka lo foi ngai kanga ka Israelu, but anyway, ta te lo foi le sipito ona o le ma ama le ka wasola yai. A o la tofoi, so le ele anga foi kanga ka esele. Le fa ngingi va ulu i le tua le la ko fu sa valinga sau le la ko sa valinga ia fa ku le tua se ia aunga po auna le tua na sa valia ma te ia mai le temi so e so la ko pulu nga foi le ngu e se le fa lunga ka so li ai fa fetai le tua popula ma tol tamalo Paulo fa malama e Paulo e fa yo le loto fa fetai o Paulo wa popula na mata awala manato Paulo sa ma ele nga i le fina ngalo le tua ina wa pupulona matafa mai a ele ai o mea sao ngā i anjau. Ua o manatu, ua o ta mea uma ona o le siri ese o le tua soi fuai ala ia Yesu. Amen. Hallelujah. Lele o amana ia Israelu. E pupula la mata Paulo pupula whawhetai lona loto. Ai whawhetai, toe o tia le loto le tangata le nei mafua isia. E pupula mata whawhetai o pupula na mata i le lofatuno. Ai pupula kusole a woi. Ke le fale kongu ai fai mai lo a inga i le tino Israelu i la tau. Pesel ta malole roma iwa fai mai oka o mea umalai ele ai ama se mea i Samoa. Le ima se mea unga mika ia se Samoa se tangata lotu Samoa. Fea ngainga le tua mai Israelu, you name it. Aso taua, aso failonga ina, tu la fono, you name it. Le ai ama se mea e ono awa wine se Samoa. Leo te tala no le teimi nei, tato wall tu spaya. Nanga le whale kongu ke lea nga, le tio fufe mai a Paulo. O lo tu mau pe leo fiufi, pe a whai e tue whaita wina le whenga inga tu ai, po le teimi o Mose. E o mai lava i le aso le nei. E, pe ona au le whasoa,
e whai o le whaafetai o Paulo o pupulonga maka whai mai sole o mea sao ngā o mea ngaunga o whea ngainga le antua ai whai tau le tuspa ia o whea ngainga le antua sa whetalai le tua e whaavavau a lana mea o tupu na le whaafetai o tātou loto Samoa amana ia o e mau whaafetai le lofa tu no le tua wa avea le leo skaka i o Israelu wa avea le whai mea maa ama le whea le pipi o Israelu i le tua na mua i o si whea ngainga mo la tua unga ta mau mawai ua avea ma mea ua matala i le whaitoto o mo tātou ua man tua whalitala Yesu na lafo me lopo Yesu se kasi o ki ngā ma ia ai mani alo loto ele mai maua mea ai al whanau mauli o ke le isau mo ngisi a ngā oa ma moe o le whanau ngā Israelu o whea pipi ia ka kousa mo nothing ale maua lunga fo le male tāua le ina ia o tonu le upumonia le tua whafonga sa mo whafonga uso au auna wal tele se tulo tele au aunga ngefu ia mea e ka ua kele lo malama sa mo praise the Lord pupula e mataltamalo sole ia o whenga inga peri tome le poe valu o le ainga o Israelu o le tu ainga o le Benjamina o le Peru sai Peru i la le tu la fono o le farisai o kalangolo la mingo le farisai ia o kama ia kula fongo o ki uma me ka kula fongo pepese la wali nga kalangol kupuanga ia le ia ka kusa mo ia ka whakai ka ia nanga le ainga ia o le alava le fai sa pepe e po le alava Samoa whaftai le tua o mua le ola male malo si. O e malama wha merita la tuspa ia wha merita ngata o le tua. O le tangata nei na toi wha alua ina le upuna lafo Yesu. A maua lole mea ai maua le ofu lava lo mangau. A wa o Yesu wha mei wa sila fia Yesu ke biso. O mea ia sa ile ngu esi. E au ngāri kingo. Ai wha malo si aku Yesu i o ngā soa vea kusole. Ai wali se o mea ngai ngaka mawai. Ai sa fwoi Paulo o le mea jasi mai e. A maua mena ngaka loa. Aisea wa pupula o upuia o upu te ngata ua pupula mata. Amen. Pupula maka o kaka mai a ua maualoa. Whawhekai le tua. Maua me ai. Maua le ofu whawhetai le tua. Lani me kokoe. Ola lo oe whawhewhia le tua. Ola lo oe e tusa ma le upo le tua. Amen. Ia le whanoanoanga. Oi sori. Ngau mai foi walo fangie le tua o whapupula inga le lofo le tua. Ai o mai foi kako ai soli. Hallelujah. o Israelu. O lai wha maa ine le tua. Ai han me le kupusamo. E leo se wha maa le tua. O le loto. Le pride of life o tangata. O le loto wha maua lunga. Wha leilonga. Wha valvalea. You name it. Mai lava fo I kele o kai ko kongo kapua inga masauninga. Samoa lo watu nupele. O lava nei e manantu ai ke siri se mea. We are nothing without the Lord. We are nothing. Amen. Hallelujah. We are nothing. Praise the Lord. Praise the Lord. Whaftai le tuelo na lofa. Whaafetai lo nanga le lei, whai se tasi wha malo se tangata o le tua. Ia e tauwhile nei polo inga male le pona, ma ia le mataulenga ina se ia o atu I le whaalia mai, o lo tatou wali o Yesu Keriso, e whai lo mai le mea e ia I ona lavaso. O ia o le li e manuia mona ua to tasi, o le tupu ma le li o li, o lo na o ia o le soifua pea. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, Lord. O le fio le malamalama e le masao o iai se tasi, e le iwa aia o ia e se tasi tanganta, e le mawhai foi ona wa ai ai, ia te ia le vi inga ma le mana e whaavavau amene. Vi ia le li, e whaamaulalo tātou loto I le tua. Praise the Lord, malosi tele tātou le Samoa, ia pe ona whaafafonga ma te toa tātou Port-Kalame. I ri o se kala inga o se loku malia foi. E le tutu foi e tifenda se loku. Ka oko ale upo le tua me ka oko. Ia ka oko la e lavla vea kwa ia. Ia me ia whai kongon kapo inga e le kusa. Ia malie. Au e keika. Ka kaunga e whaafakai e le tua pe a lavla vea kua e whai kau aku o e le o le upo le tua le se upotiti. Ai e whaali e ima e manato e ke le fia ima e whapeo e wheku mai. Ia ngā le whaafakai a kua momanguia. Te talo I alofangia lau soifua ngalua atu le ngango le tua manu o maua lewa noe ti salamo ai.
e le mawhai o na ngungu le polkalame o le avanoa o le whaitutoa na tapenaina e le tua. Le ngā lulue, ia matau a langa ai, ia mawha manatu ia Samoa. E te lo le meta te wha maulalo i lumo le tua. E peo na whafunga foi matutoa Samoa. E molu ai lalo, ai mali e le whakafa le upu. Le me funa tate alo whainisi fo i o tangata fo i le pei. Ya, aleluia. Pe o kawalu le mema kau whiku ngai kangaka. E me leo po tangata ne o Paulo sole. Mai sole o e mala maenga maliu Yesu ngai o kako le lei mo ia. Fe mai la ia. Sole e kalesia o e mala e fe mai peise i ua ai oi mai le tua. Ia te o tau e ala atu ia i mantou fe mai mantou te o le atu. Vai le loko le mamoli ele fe au. Ai le whakafa. E molu arka malo i lalo. Ai le whakafa mai mātou te le pei o le tō te leo e whawhilongia le fionga pa ia a le tua. O le whainga kālenga e peana whaso le telo teimi. O le kala inga mua le wha le kongu. O le kala inga mua fo i le matautia o le manuia. O le whaafilongia. E whainga tā fwina langona te ngata ma o le me fwina i langona o nisi o te ngata ma whapea e. So le se, deku ia lai ka le sia e so se ka le sia e pule, e se lai ka sia le tua ka pua iai. Ia se, e tasi le tua, na mua ia lofa mai, o io le tua moni to tasi, o le respond, le Samoa i le tua, so le oka se kele o wala o respond ai. Ai, o le whamtalanga le tuspa ia. O le manuia ma le me fua, i ele soi fuanga e u ele tangata. Even fo ia maua tangata whatawa. E fua uma i le responda o ia Yesu, malona maliu. Ai malama. Kele ma o ina le tuspa ia le tua atoa, e ua ngea me upa. O ia. Mo na o ni au auna whaatau waa o tātou tangata. Amen. Praise God. Ne ai ama se mea ongo mika i Samoa. Lo watunu pele. Ya, olo onof te talo foi. Uso a kerusiano whaafonga ne fiafi ia. O te tatunu le tatu te whaia lea tu langa whaifatasi le tatu te talo musu tatu watunu pele. Kumui loku. Ama kua whaafekaya i le tua. Let me say this. Whaafetai i le tua pe a whai o se furu pasenge o Samoa ua whaolainga maola i lalo le upumoni a le tua. Owe keika. I'm so thankful ma whawhetaia le tua pe a whai o se furu pasenge. Te lei o le whale tonu. Alleluia. E liuliua tangata. Ia au le lapata inga. Elo se lapata inga titi. Elo se lapata inga se kale sia. Whamai olo ua tautino le nganga o le tua. E toi solo muli tangata ma le mata upu o le whaatua. E whaalongo ia nganga se sema o onga whatemoni. Wow. Ele o whape mai o la le koe inga ngaka e o loku le la le koe kumungi loku. Pe vonga sila iwa ki len kumu loku ngai kaimi. E wha metala tuspa ia. Ua. Solo muli na matau por fatu o tua. Ua fua i le malosi, fua i le tumu, fua i le atamai, fua i le kanga. So se auna so se tapo inga e fua inga. A le sala mo ma wha maulalo i le tua. Ta lofa i lo tautinga. E whai ale tātou au nangari. E whai ala luenga wha le tangata soifua. Le tangata ua fili mo le tua. Amen. Ai ua ngea me uma. Po le le ke leo sau au nanga. E ua me uma. E leo oi. E leo titi. E leo tātou. O le atua na muai alofa mai. Amen. O au ngaluenga whametala tuspa ia e muli. Ile muli la le kanga ka lai manguia ka ngunga a fa pela ile manguia ia solia o muli ko foi mangaluanga lo ngunga suinga fenga tateli very leli fa maulalo lo te lu mo le tu na te tala tu tantu lenga ia lo sa valvali valu waki via leli pe ona fa so fa malo fa ftai ia la to lo no te talo ta tonu foto telo ta to lo ua makwa yusi fa fonga ke lo ka ko por kalame via le inga tia lo tatu whatawa le skala ingo se loku Samoa. O le tala inga, ma le whamanatu, ma le whamalosi atu. Samoa e le imaliufua Yesu Keriso. Whaife au e le imaliufua Yesu Keriso. So se e ka le sia,
e lei maliufua Iesu Keriso. O le fatu atoa na so i fuanga le nei tātou te olai, pe a whai ua e whiri lea, e te ola mō le tua. A ona tala ia ni so vaenga ia la awila faso le nefi afi. A tonu fo le uma ona tala noina le nefi afi. A ona tala. Pe ona faso a lave la vea tu se me o te tonu la utapu inga le te iai. A fai o le tala no le tuspa ia malia la lo loto e le ma fai ko loku o nga vau ia le tau alangaina. Aleluia. E momoli atu le lofa. Ai fia malama ti le temi ia. O le valuta si tolu fa oli maiva, valuta si tolu fa oli maiva pole olu o fitu ono fa falu o tasi fa. Olu o fitu ono fa falu o tasi fa. Numero mfaina, so sani atu pe mana mia. Pe a kai ala fa fonga i se me ono. Au ye se fam talanga le nefi afi. Ngai manatu va pe ua lavla vea tu lo we kalesi malia lo loto ai fai kaulu kuspa ia fiku we kalesi tono tu ser falinga so le e fa makala mai el kuspa ia po Yesu me ia kupu ko we kalesi ia so a fai o le fa makala el kuspa ia me ia a le foi prefer malu ita wina ita to le ola le taimile nei ea o la nga tia tato malia o tato loto te lo ma ka kio le me fe melta ma lo po luna na oko koska mai mele fe mai ia wa ia tu ie anga sala iluma o tangata uma ina ia ma ta wai nisi uma lava ole fatu ole lofa ai nga luele tua ai ali se me ngai ke se mai le makalai po ngai ke foi ma le lo ngai ke lafi ole lofa la ole tua na o vangi ai amen ai kalia vi ia le ale ai. That is your own choice. O launa filfilinga. Au le upo le lofa e lenga tia. Via le li. Whamanuina le lofa le tua ma umai foi mal teimio le tātou avanua la. Kalkal ngola, kikia kuali. Hallelujah, hallelujah. Whaftai tele i le tua. E peana whaso. E leo se kala ingo se loku. Lai whafonga foi mal te toa ia. E whamau lalo ale loto i lumo le tua o le tala noma watu singa moli mau i nisio vaenga. Ia me se foi lo te ngata whatau wa wa tau tele foi lo malama po ai leka ngaka. A kongo si la via ngisi. Via leli. E nafa mai paulo mai le kale sia mai. E awanto lo to tai o e pule o to nganga po ele o le wino to nganga o le kelo la ukapo ai mala foi loku mala o loku. Ole. E oa kwa ngefu kwa la tieno le o ngala e ke loku ai pe e palme mo so le fai fia uma ko la o le visidi e iso malam le manga o ai le na tanga tanga vala wina lentua pele ai o stanga te fa fonga tu e akilinga makau le tua makilinga fa malosi ke o makilinga e lo foi le tua po se tanga te atidina e ola le mata uma e fa ya me ngusia i lumo le i e po se tanga te foi e ke le anga mafa i mo me yo se lengi e pisa o kupe makupe nga pisa ile o ka fa penga ko mo lo soifua vi ia le anga leile tu ia njo le nefiafi o te fa ftaia ile tu fa mo lalo talonto ile li hallelujah nei fa pe le tanga vole fa pe wa ia le la alfa mai si ka le sia o fenga sa wai fa mo lalo le loto ia tama o le tasi iva le tau sangana alo fangi elo tangata asia i le tua le loto le nei tangata whatawa. Amen. E asia i le tua, awa, e whainau mol maua tua levan tau noti. Leo langa male whatawa, male whavalvalea, whamawalunga, you name it. Le manuia o le soifuanga, whaftai e le tua, alofangia, o le alofo le tua, na alofangia ai, awa una ilalo si tasi o tapoinga, te anu taua. O le moli mau o le mea moni na tupu ma le alofo le tua o mea le teimile nei. I can only touch nisi o vaenga taua ia ma whafonga le mea anga iel wha soa ma le. Ne funa le ina le ngā tia so se lotua so o se tapoinga. Even so-called Christians pamulalo tātou loto i le tua ono lana upu. Praise the Lord, ua whai langi le wauna. Ia polta mama tua sa. Ia sa mataina lea le ministry sa a wala toile lofo le tua i lo tangata nisi fo so auna sa la tu ngalo lue le temima
Pio si ta male sa, ama ta le. O te tautonu te le tangata sa mō lātou te silafia le ta male, so whaia Max Rasmussen. O se tangata alofa i le tua, o se tangata fwoi, e se fwoi lo na whaonga ina le tua. Ai, paule meo le whamaulalo lo loto i le tua, ia, ua whai malanga le awauna le nei. Ai, sa iei se late, se nau ta ingo lota loto tate fia mafuta iei se yo whasoa pe whaafesiringia. Ia pola le meo wale ina le. Na le ana ina ere. E si au na lea, o leo te tala no le mena usawai. O ke leo ka ngā kia se mea mo whapea o le kalangoa e kusia kule lima i le loku ma le loku lau ke kalangoa le menga o ngā lofangia e leo langa. Whawhetaia i le tua. Le whafonga fo initial au uso to tele, nisi to tele la to te silafia lo tangata o nisi a tonu te leiloa. Yeah, doesn't matter na natu langa. Via le li. Praise the Lord. No te tapua i fwoi mo ka sia si so ki ngā o lofangia se o te tina fwoi le lofo le tua. I alu alo makua ma kokoso kwa veo langa kamasole. I alu o ngā. Au sa mo fwoi ia. E alu mo i ngai le. I le mafukanga ngai fwoi ngai vai loa. Ia ai. O mai fwoi ngai. Ia whawhetai ia i le tua. O le lofa o le tua. I le ngalue o le tua i lona lava taimi. Au whapena fwoi na ngale le tua fwoi ala fwoi so tō lua. Ina ua mai fwoi neima whapea i fwoi le tūlanga. Ho al teimi o le tua ia. E lea ia se kali. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. O le winga la whamtalanga na le au tele lau tala noi. Iso ti te io so le o soi whanga male. Ai, na o mafuta ma wola mai o le winga la whamtalanga ua. Wai ulavana. Ua whai malanga le awauna. E le whisidi ngia lo loto whafonga sa mo whafonga whanya uso awauna. Hallelujah, Lord. My heart, o le loto, tau le uso whafonga ne fiafi. O nasa ta o tole loto waina leina le. Ono ina so matu te mā lea po si o matu uso awauna matua lea po le fwoi sa tu lai. Te ta ia le ministry ma ola fwoi ma. Tau a vea fwoi le teima o soifua. Hallelujah. Ia mea lofa le nganga pa ia. Na mena leina le ona inga mea lofa le nganga pa ia. Awa wina mea lofa le nganga pa ia. Elo se, it's not an option for lea po se, pe pai choice le mea ia. Le awaka ko ki whaonga inga. Anything to do with the Holy Spirit. Na fuai ole whamanianga mo tātou le tino ke riso. Le ekalesia. E saula le nganga pa ia ole fsoswani sili. Ai whamaina sau ma mea lofa le nganga pa ia. Whamaina mo paulo i le ekalesia e feso. E equip te le ekalesia. E tapena ina i le ekalesia. Ia lau whafonga ni se lau uso. Via le li. Ia lau whaia te o tau uso. Hallelujah, hallelujah. O le tatalo lana titi lumo le tua. O se fwoi ma ai fwoi o le tau alanga ino le upo le tua te tonu le fwoi ministry. Al mena na whamatamata te le tua. E mua le ona ina ai mea lofa le ngang pa ia. And one of the reasons are more. Hallelujah, no tawa ai ma le lofa o mai le teimi nei. Ina ua mali watu ia sita malea. Si au auna lea le tua. E vai le mo lepe fwoi lea ele i mawhainga vai e koe kuku whapengei. Ao ina whamatamata ia ue le tua ono le ono ino mea lofa le ngang pa ia. O te tonu o le auso, whafonga le tua e le lilo, e kau o kai. E kau e lengi mengong whaife au e lengi mengong ia wau. Ia la whawhea langa whai o lewe merkuts pa ia whemei ea Paulo, e lima uma ea, e vai uma ea, e kalinga uma ea. E te tauana ia wauna, whaife au, a wao, ki a kongo, ka ngaka ngā lulua ngā le tua. O le mea la le tupu ai kau kai uma. O la me le tupu. Ia kalango mai lor kai o longa wala winga kalango mai marfia kai. Ia ngā le pā collapse le mea, ngā le pā, ia clashing ngā le mea. Whinga tā ia. Uso au na whafonga uso i le rii. E leo ngalo o tau te talo. Le alofa o le tua. E pōle mo te whamau la lolo ta loto i le rii o se loto na sa na tanau na waipei ane sa le mwhain whataunu. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Ta fe pe ana si o mantu ta male fale nganga po le usolea. Max Rasmussen me alofa le nganga pa ia. I believe ele se tapo inga se ola nga luenga le tua se loto nga tasia se afo le la mingo ia le vai kusa ma le vai la mingo ia le lima kusa ma le lima la mingo ia le kalinga kusa ma le kalinga.
A ua lea mana ia la kalinga uma la o fele vai. La vai uma fele isu. Mau lalo loto i lumo le tua. Vi ia masanga vi aleli. Amen. Hallelujah. Whaingata, Peise ia lo a wina le me moni. Ai, e leo toa le fe au lo tau walangaina. Le ngatia i lumo le tua. Le me fulana ona wa wina ina wa anga fina ngalo matape na ina le tua lo wola fa tau waa. Hallelujah, hallelujah. Vai male alofa tele lotu tele tapo inga. Praise the Lord, praise the Lord. O le tele tato whainga tapo inga le yei Samoa. Hallelujah. O le tele o ona, you are going to be very disappointed. Ono le tulanga foi leo lo wa mangaku ngai manguia ngai foi ke mangaku ngai e u le manguia lau kamoenga. Te lo o le matau tia tuspa ia e le mawhai ana alo i kako le upo le tua. Se tu lo le mawhai anga palafua ka ngaka le upo le tua. Whamere tanga tau le tua mātou te le mawhai o na whai se mea e le te tau ma le upu moni. Na o mea e te tau ma le upu moni. O sakangia iau whai inga e whawawau anga luenga whai inga. O ngā luenga ngā whiri e sau ea. Mei a e sau ea. Ngā oi fasi ma whaamatia ka mawhai ae. Wha le peki. Ngā lua le tua ma le wala aua le tua ma ka ngaka le tua kukuwha kasi. Ai kukuwha kasi, e kusa ma le upu moni i le whesosoani o le nganga pa ia o le tua. O nana whao i mailo te tangata whatawa. Sio mai a te mina wala wai le tua. Ia matula i mai se awa unanga fo ina awa unai lalo le auso. Fa fetai alo taloto i le tua. Ia o maltemine, ia mako ke leve vesi foi le, a mako whilo ai foi. Ke fusu mai, au le loko ngā titilu mo le tua whafonga foi le auso. Hallelujah. A toa lolofa moni le tua. Hallelujah, which is I believe you are. Ana mea lofa le ngang pa ia. Ngol fai ko ale o le ka kala ka ko le ala inga fai ma. Fa lo ka ko. A le ola yo le upo le tua. E ola le upo le tua. Ai fai ma fa lo, fai ma su e po ile sa, fai ya male pelepe. Ya atonu na tu te sila fie le lo ke le sa mol me lo pa ia. Ana te fa fonga o le uso, lo uso ya Yesu. Le tatu te ngalu lua ila lo le ministry si te mama tua le o fai langi. Fie le li. Praise the Lord, ta fe le ola ngalu wenga. Samoa, I can whaino tatau tino atu mal whamaulalo. Praise the Lord. E ola e loko kasi kangaka. Au nā tonu ale mafuanga. Le ona inga tātou mea lofa le nganga pa ia. Maria lo loto. E le whaie se fitfilinga, e le whaie so le se whapelanga le. Via le li. Hallelujah, hallelujah. O le whaiko koa le ngā. O le ka kala e kako. Le a lenga whaima whalo. Le maua le loko wha mangalo, le skemi peise ia fusi mai fusi aku e ale le matala ono o whai tuto o le te tala e tātou. Anga le leile tua e whafonga le ne fiafi. E le pei walanga o le melena. Na o sawaina o mafuta, ia. E le mersole, a kaula me yo whai whiau. Nga peise i le a kaula le whai whiau, so le mkwa le anga o langa. O le pei o le a whai i whai whiau, whai whiau o mea lofa. Nga lua le nganga o le tua. O le wala aua le tua au auna le tua. E uia e leo au auna uma. Al por kalamea le tua. Praise the Lord, praise the Lord. Tato whamaulalo i le ri. Tato auna mal whamaulalo. O uso au auna. I also believe olo ye o tau olo nof te talo foi mo nei por kalame whamalo whaftai. Amen. Ino se kalaingo se loku. O le kalainga, o le mawalunga, o le maliu, o Yesu Keriso. We need each other. But we need each other according i le upu a le tua. Mo tato loto whamaulalo i lumo le li ono ole. O le whea au le ave. E ave i Samoa. So se kapua inga e le whakawhai le upu le tua. Lotu Pentecoso, New Life, you name it. Worship Center, Voice of Christ. So se kapua inga, Assembly of God. Malia lo loto tate leo saue. E lafo se a. O le upu monia le tua e le whakawhai se me kasi. Amen. E te lol whale tonu e tanto lotu Pentecoso. Na o sawa i le mele o le. Hallelujah. O le tusi o le lima se tu lau. E o lo tapu ai fo i le tapu inga le asofitu. Lo ke kalango lo ke kaukingo sawa i le mele nga. Pese i e whale kongu le walila. Langa lai fie kausi kula fonga o le uka ko wola i lalo le alofa tunua.
Ale mea ta te alofa imo te whanono ai. To some of us, lotu whaolainga, lotu Pentecoso. E kukusa le lei ale mea lai whai e na usola. La tau fwoi mai le ngā, ai le tusa marfina ngalo le tuolo, la tau fio le tausi le sapati. Ma tātou ia, sa mala le se furuai. O e whafonga mai matutoa. E sapaki o a se furuai kako. E kukusa le leia, o awa onga uma ia le whenga tua ilua, o awa onga uma ia, o awa onga le tua, mo Israelu. E le mo kako sa mo le mo le kale sia foi. Ai awa wina lo le tangata whatu la fono ina, o e lo le mena tupu. E ke le o manga ia le maliwa Yesu. E le eise me kau whapopoa i le polkalame ma le ato tuanga o le tala le lei o umon tapena i lungo le Santaulu o Samoa. Amen. E le koe whapipi iei se furua i le koe whapipi iei se sapaki. E le vi follow fia ke kakalo maa lo whawhetai. E le o le fia o e kakalo ngai mangui ai. O lona le lei ua tātou le lei ai. E le o lo fia le anga ponginga ke laka i le tua. O lona le lei ua tātou a le lei ai. O lona a toto. O esa vava mamau ua lata mai e a. O le toto. E le o lo ko anga kakalo le lo ko anga ea. E ke anga pongi. O mea le lei mea o me taua. I le tangata ua malama i le tua. E le temina o Yesu i mea na a. Kai mai le sia wari soli. Soli i le whawhia. Lal mea. E ang papongi le sia wali le mo kako e whawhela wali la. E whawhela ma, e whawhela e voi e. I whasanga kulo Yesu pi whakongkongon kama mai sori ea. Ko ke mga omia, I am with you. Woo! Whakwaku mga omia pea ole iai a teo to. Yo iki kakalo yo iki anga pongi ole au ke iai a keo kou. Paka ukia ia mea a. Ole ua fua ile nganga pa i ole fesoso ni sili. Mole tangata soifua. Ole maliwa Yesu Samoa, ole mea lofa sili na tangata, moso se tangata soifua lungo lfunga elele nei. Ele kau whapipi ia se a. Ia ai ono a tala noi le se fulua ia lango kele whasau kukuai a. Ai ole alofa e kukuai whalisa ia ua mafia fia feku ulungo ngai kangaka a. Ta alofa le tauti ngā. Ke lolo puta malo Paulo, me lana o politusina roma se furu mai o lau tatalo i le tua. Ia whaolainga i sa la Erusole. Wa lato le iloa le amiotonu mai le tua. Ma ua whasanga e whatua la lato lava amiotonu whai mai lo malesi upu. Ua lea usi stai ai. I le amiotonu a le tua. A ua whai ala la kou amiokongu. Wai vai nama kau kia le mea. Ma tau tia le mea. Ai ole mea le tupu ia i salaelu, ole mea na valo ia, ona o tantou ia o meile alofo le tua ia kakou, ale ala ua alofangia kakou, so le, e makau kia ala le koe kifa le kifa i kakou, ma fua isia. Ale tio fui fai meile apostolo Paulo, e re angali se lengi, we need that. E manga o kele lo ia, ia na te ia lea, le tangata, wa kaule le feku, wa kaule feku i kalinga. Mea ngai ke makiwa i o lo whao mea le tua mea nai te le ai o lo so le o e malama o le maliwa Yesu o whasa o lo toina i tatou e ui ai leo tatou na mai ai o e malama na mea uso au auna e lofa Yesu i a te oi nau le tau ole no si tasi au auna me le lewa ke le akunga maliu tumulanga i kale sia la uso e lau le ka ua le ngoa le lewa ke le. And I believe you guys know, e malama ele telu Samoa, ole alofa i le tua. Hallelujah, tele mea o te le tua. Praise the Lord. Ole loto, I believe, ele o whale tonu o lae, manuia tonu unga le nei au auna, ale mele tupu, tu loa Samoa. Manuia ono Yesu na maliuna ia whamaulalo matalia. Ai ole mea lele tupu ina ua o ale temina maliwai, ke le alfale kongu, e alu mu ka kou, e mango sua ka kou lumo le tu al tala l'apostolo Paulo e sao, e peise i al tanga te ui mai le afi. Ai sea, e susunuina ngā luenga ai sea, su e aile ka mau ainga, su e le vi ingal ka ngaka e whao ngale upa le tu ai appareitai. Sa moalo watunu bele. A one ina malama lama tanga tala mawalunga o le lofa tunoa.
Si kau le ki ngā inga kau whai eiso le. A o ngā malia le loko ka ngaka i le upu moni le tua. Ngā lua le nganga le tua. E au aunga ka ngaka au aunga fia fia. E le whaia fwoi ongo ka kou aunga. E whai ia ma le ori ori pe kiki pe kele. E naisi a ona o le alofa tunu te loe. E le ma whainga langu le lofo le tua inga ka kou upu. Sa moa le langu le lofo le tua ni a tato upu. Amen. Praise God. Au se ola se malosi ni aso te toe. Au na molo na malo molo na vinga vem famonianga monisi oka se mangaia. Mi ia le lia langa le leile tua ia te o Samoa. Praise the Lord, praise the Lord. Loko ke lelka ko kamila pai kasias ka mai melea. This is one of the reason now, lainga. Hallelujah. Praise God. Au te alofa ina i tātou tangata. They are our people. Na maliu fo Yesu mo na nei tangata. O se vertapo inga pope. I love you guys. Ai ono le malama lama o te leo tātou i le ngai lua le ngā lua i le fili te tonu fo i o le tapo inga. O le kale sialo na tolu. Pero kamolo na ingoi tono tusel falinga. That is the time na enta i le whainga malo i te tonu o le kale sia. Na maka mai nganga vivili le mea. Samoa. Uso awauna o uso Samoa fo i o lo tapo i le kale sia e lo fale tua i ate o tau. Hallelujah, hallelujah, Lord. Ai ono le malama lama. Na lua ale fili o le wingo le singona o le ingole o le perekamo o le fai paiponga i le vao le malo ma le lotu. Na le mela ua iai. Penga nga wha piko ai lungo le loku. A le makau kia o me wha pau lai tua. Pe me tala tus pa ia tu se tangielu a onging whakaungu whainga malo le manu fe ai Samoa. E ui anga le mawhainga pipi i whakasi le o mea ma le ua mea. Ai ngā lulu e whakasi. Matau tia ia. Matau tia nei mea pēha o na whatu nai. Pēha o le te me fulfill ai. O Yesu le tali Samoa. E le lave inga o e sesi ai ngoa. Anybody else. Only Jesus that was crucified. Amen. O ia o le tali Samoa lo watu nupele. Ngā lua fwele fide kam fweye whapipi e kwa isia mea. Whapipi e kwa isia mea aisia e le mga o sakangi e lave inga oe. Malama sa tani o le mawolo wa wanoa o tātou o tangata whai mai a. O nu ese whapau whanaunga to sa tātou le malama. Sa tātou tau aso. Ai ona o le alofa tu noa le tua soifua. Amen. Praise God. Alofa ngia i le soifua o le tangata. Matau tia i o le mele na. Yo mo le temile nei. Praise the Lord, praise the Lord. Makau kia nga lua le whiri. Ai whawhetai ai le tu. Ao ni nga lua le nganga pa i o le tua malana upu moni. E le lafia se mei lalo. Amen. Hallelujah, hallelujah. From the history. O se tapua inga saola i lalo le upu moni. Saola. O tangata malo losi le whatutua. Tangata malo losi le tu whale nganga. What now? To low awe te ita. Te lele whale tonu. You need Jesus and Jesus alone. O Yesu na whasata roina. Hallelujah. Praise God. Ngā mea kua kungu. O usa wauna. Hallelujah. O se whautuanga fōia me se latou o e so well-known preachers I Samoa. Na ka le ka ua kou suafa. Humble ourselves. Nā losi ke le pride of life ia tātou. Pi whaise ka kau wanga po ia le leilanga launga. E le lilo soli. Mau lalo tātou loto e lumo le tua. Hallelujah. E au alu po le tua I so se mea. Ta māloa whai mai a. Le aka mai al ka māloa. Longa soifua o winga vimeu ke le lako ma sesi mea ia te o tau. Ua na o Yesu na wha sa tau roina. O le fatu na o le au. Praise God. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. E alofa Yesu ia te oe, na maliu Yesu mo tātou umalawa I so se ngangana, I so se lanu, so se kapua inga foi, na maliu Yesu mo tātou uma. O le respond al tangata ia Yesu mo lona maliu, e fua ia I le whawawau e ke anga iai. Amen. E le ngia kako le lei. E le mele tau talai tu se yonem tau po lima, se whafonga mea la umal taimi. Praise the Lord. E ese le mele na, e prefer tangata o le whengainga tuai, o le whengainga tuai, o le whatua tua, ma mele lei al kanga whai. Nā tau tala tusina le yone lima a. Whemai a, awa ne iofo le tangata pēa o ngā, le keimi lea.
e te tutu uma mai au na feoti, o e na oti o a mio leanga, e kukule whasala, o e na oti o a mio le lei. E le o ngai le keimi whakaungu, e polka me whakau i le toto Yesu, le koe a vakulo se le lei o kangaka o le, e le koe au se le lei o kangaka, ua o le lei o le tua e ala maliu Yesu, e mawhai ona le lei e tangata, tau a mio tonuina fuaina le tangata. Le ai ma se me koe whapipi ia i ai. Nā lo wola ma le whamaulalo, e te au na ma le oli whai mai le apostolo alo whaina. Polo inga ia le tua o lea, o le whatua tua ma le whealofani pauanga. Ai a onga ngalue me ia soli. Ke vai koe langa kai vi ia i le tua i mea kanga kai whai. Ai kupa ilo wa lofo i liskanga kai ke le hika i liskanga ka. E ke ongo saingi me ki ngaisa o le mena tupu ia Yesu Keriso. Me la apostolo Paulo mai na hawa wina i tātou. O le menga uia Yesu, o le whale a onga mo tātou. E a o mai la me ki ngā, oli leo tātou loto isa. O nei tu maule ma malu o le tu, o nei ele manuia o le tu ia te oi. I le ki nganga, onga o le mau ia Yesu Keriso. Me funa ta te alofa inisio sa moa se tu loa, o no tatu taimi, amen, aleluia. Ta te alofa fo inisio, ia, malato por kalame o lo fai ai lungo o le Facebook, o na avela ia o le sei tu loa, o le songa, o le momoria le feau i le lofa, Bi ele li ya o songa. Ele li songa lafo ia ni famtalanga fainga ka ile ngai kanga ka onga malama. Nga le pole me. O le aki le inga nga maalo to tangata. Ia mafia maua tangata. Aisea, ele mo molia ele fako le lofa. Ele mo molia fa mele po Paulo le la te pa ia mafai o tato fia fi mai. Kolenito. So le lo fo le tuo lona le lei o tato le lei fe mai a se peise I wa ai oi mai le tuo ia te to ala ia mato te ole atu. Ole atu ale o so ai oi ke ai se ole faku inga ia lave inga oi. Ele o se kala ngoi fa pe oi se oi ai a o wina le upu monia le tua malia le lo loto e le fa kafa se me tasi. Ele lilo au le lofa tu no le tua. It was his grace and his grace alone. Tu maua lofa ta mai lungo I tato uma Samoa, tato whainga malo. Samoa, usua waunga, ai whafonga mai e ke ola piki kau, mafa I me ole kingu. Whama mau, let it go. A whaingi me ke laka I le tua mavi I le tua I lo olanga, whamalosi e totiti, whamalosi ai. Ai a whainga ke langona I lo lotu e ma maua I ma le tua, ma whao e ka koule vi inga o le tua. Hey, let it go. O e malama lama ngo fuanga la o kapenga inga le tua fe mai fola I aulu. O fela eva ko ngei me. Sei tu loa o la pisia me ka u ka ko mo me. Fa mo lalo tato loto. A fenga la foi Paulo. Tu loa o sa mo fe fengo lo fo o la pisi me nga. Ona o le mawalunga ma le sili ese o Yesu Keriso. Ya le vesi ka ko sa mo Hallelujah Lord. Only Jesus. Samoa. No watu no pele. E lo fa Yesu ia te oi. Ele mali fua Yesu Keriso. O te ita. Upo le lofa. E lo fa Yesu ia te oi. E kele lava ki al kosa. Samoa. Usua waunga. Ka ko kele lava ki al kosa o le tuolo wanga mai. E o famtalanga tuspa ia e sola le lava vaile koa. Ma ia o ile aso ve ma ia fe e aku. Ma fuli mai. E fe kaukala kusi la. A luka ia a. Fa iaku mai a maunga. Se ma fuli mai a se o makaula la fie ma kau kia lele. Ma kau kia o le tua wo o mai. A lo tu wa vanoa le tua o mai lava le nei a fiafi. Lo na fina ngalo awa nei fano. O lale umi o lo na lo fale ma lo na fa palpale. Ma lia lo lo tu ele ilo e titi. Le e foi o Yesu foi fe au foi nganga. Foi ngisi valo anga after isi foi valo anga kinganga foi e kwele salamo ai foi anga I mesole. Se salamo ia ali lo sunga va fe nganga. Tala tu spa ele se lo e o la tali o tangata le la se ngome ko ke lo. A we foi o lo oma tu lo wa a. Ia le run away. Run to the Lord. Ele run away mai lesi. Fale kongo ko fu foi lesi fale kongo. E lo fa Yesu ia te oi. Anga le leile tu ia te ole ne fiafi. Ma lo no te talo mai Samoa. O te mana mia lo te talo.
Uso au na masama o whafonga manuia lo loto le upu. I need your prayers. Ngaluenga al fidim whapengei me foi o le la kalakala ku ngai se mem folfolonga ka but they are truth. O le membongi ki sa loko ai. Yeah, I need your prayers. At the end of the day, e whakahua fina ngalo len tu at the end of the day, e le foi fuala na upu moni. No one can beat the truth. But we need them all. E mga o mie ka ko umalava i le lofa tu noa siri ese o le tuanga leila tua. Se tato malo mal whainga malo. Ya. E ka ua. No le whaia le amio kongu. Ala me siri al ka ua. Orsala mo mongi am karia Yesu. Wai me whaia nga le leia o me whai malo whangia o ka ngaka i lo le lei. Ya. Le o ia Yesu la wolanga. E le ma whaia se whai whai au e whaia lo maliu o nga. O nga lave inga oe. Malia e alo loto. Se me manga yo lo o marvala au le tua pol malanga le malimo le o tia. Wai alu ta pena. Pe dengi si lo maliu. Pe paka le falawa pe falawa le paka. E o soale me o. Oli alo loto sia. Ua malia lo loto ia Yesu malona maliu. E kako ke mga kulo ele malia ia Yesu malona maliu. E whai asi whale kongu kene lau tūlanga le nā. Anga le leile tua ia te o le nefiafi. Lau whai sa talo no tatu taimi. Sona tu le tua ia te o le nefiafi. Hallelujah. We worship you, Father. Ia te maua mai ale por kalambe le nefiafi. Hallelujah. Ia tu le viinga. Whamanu o le whanenenga tama. O le whaaftei tele. Lord. Tamaire i mali ufualo walo pele. E ui o lau wafiu e leisi anga sala leisi pepelo i ufafonga e nei tau aveina o matou whale tonu. Whawhitai mo le maula upu na e whaia mare oli le tau langa i lungo le sa tau. Na le whawhitai atu ma le whamaulalo e moni au lou le leile ua matou le lei ai. Le lei ai maso stangata e salamo moni ma whatu tua ia te oi e sukariso. Si te ia te oi me umaso se sa mona whafafonga ne fiafi. Manuia tu samala upu tamai la tau lo nofte talo foi mo nepol kalame. Amen. O lo fai falo lo tu sai mala upu foi ni e o ti nga po ni e le fifia no le mal la mai me shonga luenga faia ina satani tama faie e fa sa veulo la tu lo toma la tu fa longo i upu moni. Tama o le mea e le ma faia el tangata. Ma tu te fatu tu ma tali tonu e le ia ma se me fainga tai la wa fio. Fai o e me siri tamao tu avanolo walo fatu no sio mate watu no pele o Samoa. E le se Samoa e le stangata soi fu e lava tia lo to saulo anga i mai. E fa mole mole tama. Alu pelo manno lo anga pa ia. Amen. E wala va male loto tangata lo fina ngalo ia fata no ina sio mate watu no Samoa. Yo na teitai au fa la tanga saunia Samoa wa tama yo na vai nga sese. O lo fai falo lo amisho lo falo tanga tama la uso malta po inga le nefiafi si ti o lo fa tama pulengo le tiola o no foi male ainga le fanga lo ina te talo. Amen. Praise God. O ma lo fa tama. It's an honor to serve you, Lord, and to live under your praise and your praise alone. Amen. Ia via oe tu mau ia te ole vinga malu pui ala fa na yo au ma fan le manno lo toto. Ia via nei maso uma. Ala ya te o Yesu le te talo whaaftei te le tama. Amen and amen in your mighty name, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. We worship you, Lord. Hallelujah. So
masau o Yesu o lo pala au na te mana o mia o lo o lana e whaao ngā ilana whaa o la tanga sola e senei mai le tu ina nau Mama mai, the time nei et fili ai, olona vio mai, tu te leiloa, the time et mai. Vai oe it mai, a le matai. Le matai le keriso Yesu o ia o le ali o le fi e mu so e o ana nafi e te leto e mama mai le taimi nei e te fili ai olona vio mai tu te leiloa le taimi e tu mai Se vau marie o pena nai o oe e tuai. Pa mai a tuai le tātou porklame pe ona waponga le maro le tātou tunu o pena ina pasta titi sarapea mara maro le o pomoni mara patua i a Tania. Matu pa maro mara pa aptai. La suga mara patua ia pu e tia mara mria i lungo ala pata nuni nei mota malawa. I le anga le lei mai o lo tātou tua, sa ponga po i lo tātou porklame le nā, marmarole upamoni i le tu la e se fulu, i le sa momua, po le sa momua, pena wana suia mai o le valu, i a mara fulu le wa, so o lava porklame sunga a titi, marpartue a Tania. Tari tu le mai iwa minute, ua te ele tu la iwa tau tua le radio Samoa su lima iwa tolu a mo mana tolo o maro li lau tāpo inga Samoa sa uni fo i maro longa le nei po mai a fo i tāpo inga sa tupi tau pao ai tau mafa wale anganga i oe tātou fia tupi tau pao tau mafa wale anganga ia wala mano tō soifua no wola wale anganga o tāp saina i pea tātou fōrongo api tāng whaingtā, tātou te manatu lava i ta iala, sau nia ro tātou ri, tātou te muli ta iai, manui ai, tātou te mā panapana ai, e ma tātou maro rosi ai, tātou whaia pēr lona piringalo awe ai tātou, maro whaptai, tai pora upangana venga stofia le tua, ia, mort peneino la unga so se maru tō bine i nei fo aso, ia, mori mana le upo le ola, ia nganga mo ia maro mano pa tala watu ia kisa sa le whai lai tula lau papa mano la mana maputa mai pe po ia eti tasilimu le ainga whaaptai sione whaapua le ngatalea ali o ainga apra amo leo whale tango ai mai Amerika ia maria tau sa pati a tai au
e le sauni atu ai, ia mai lato o malawalo maputa mai, whasauina lutu, ia mana ainga, Miriama, ia mana ainga ropa perana maputa mai. Lewa tāpena mai, sunga re to ina ia Phil Queenie Ta'ala, ia wa pepole sunga re to ina ia Toala, Pouina, pao pono o le tātou porklame, toi whaolola le ulua i alofa, ia sa mora tunu pene, si mai alau whaponga. Talo fasa mo i lau whaafonga mai fo i le awhiawhia le neia sa. Te wa tūle whaamalo ma le whaatalo whaapitoa i le whaafonga mai se tātou atinu. I le toi so ina le tātou polo kalame masani o le toi whaolaola le urua i lofa. E o folo whaatu ma taria whiwhia o tō umalawa le tātou mawhtanga le neia whiawhi. Manatu sa o tō mua funi tāpua inga manuia i le nei fo i a sa. Ia whaafitai whaamanoa ina o tū taimi e whaawawa i pēr i le tātou mafuta i le whaasoa ina o awhionga pa ia le atua i le neia whiawhi manatu o se. O so le lei mo oi mau i le alo atu fo i mo tiute o le vai aso fau. Ia whaafitai le atua o lo maua le soifua mano loina e se o tātou atunu. Ia awhai fo i o ieinise o maua i ngase ia te talo lava i le alofo le atua. Ia pa iatu lo na mana whaamalolo, ia whaafuisia manuia i au tātou tangata Samoa. Ia, e manatu o lo iei fo inise o lo i tonu o nofuanga le to ese, ia po whale pui pui, talo ia pa iatu ia le mana o le atua i fiso sani ia te autou, a o whenga iei fo i ma tūlanga o le turina o whaasalanga, ia te talo ia pa iatu ia le fiso soani le atua e ala le nei pol kalame pe a whai o tō maua fo i ma whaalongolongo mai ai. Manatu fo i o lo iai ia le marang sawa le maliu maleoti ia le te talo le nia whiawhi e wha maise le anganga o le atua i ainga uma o lo o maua i le wha noa ma le wha vau o na o le marang sawa leoti. Ia le nia whiawhi manatu o se wha mnianga le tātou mawhitanga le nia whiawhi talo fo i iei le whaamnianga le atua i lau whaafonga mai. Ia, tātou te talo fo i a whaamnia le atua i le sunga i le whailaunga le nia whiawhi. Ia awa fo i le whaasoaina o le whina ngalo le atua. Tui whaatalo fo whaapitoa fo i le auauna le sunga i le o ia taito. Ia, i le whaawa wina pea o tiute ua wala wina ai. Ia, e tua ngia fo i mapisi i le nia sa ia ele mwhai fo i ona tu uai. Lana au au nanga mo si o tātou o tunu, tau lawa nei iei, whaamnianga le atua. Io le ata mai fu si tātou pese, i ona au whaiale si tātou te talo ma le whaalolo lawa. Say your words, so
puno mai lo wao la o wheel tātou te talo. Lo mātou tamai o le langi fo I lava le vi inga, o le whaane tanga, o le wha manu, ma le wha whitai, o oio lo mātou atua, o oio le atua le lei, o oio le atua o le alofa. Wha whitai tamai, ua mātou maua fo I le nei awa no tā ua, e mātou te tāpuai, ma mafuta atua I mautangata, I lunga o ua fionga pa ia, ma wha soina, lo fina ngano. Talo I e wha manuia mai, I le nei pō, wha ufo I lau o ono le a wha soina ua fionga pa ia. Wha manuia fo I le wha fufonga o tangata sa moa, wha mangalo le mātou I fonga I lo sofa pa ia Yesu. Amen. Tari tonu sa moe le titi fo I le anganga o le mita lavo le o le loto ma le mawhauwhau I le tua. Ia wa o hai tātou o manatu mai pē le tua ma momori mai fo I lau fo launga po lau savalinga. Tātou tau lia fo I le maalama o mo watu o le aso salo na tolu fo I o le ni masina o kuso. Le sa o whalongolongo ia o hofo alofa atu ia le sunga ile o ia teito le ma wai nisi mai le malo tele o lo mai mo mai ia o le te teritonu e ono I tu la e va ve ia le e o lo au mau I le malo tele ia e wila vai ese te mistete ia e teritonu ia o leva le afiafi o nisi o istete o tu lata I le va ve ia o le ala vai ma o lo to mafuta o le talo ia ia ile manui o le tua I pa anga masani ale tātou po kalami le ngate ni nei au nanga ia o nisi foi au nanga o mawai atu ia sa te itasi ia le netu la fiafi ia e la walunga le anganga whaafitai le tua te male alu ma le anganga sa ia o lo tapu au ina lo o tau soifua ma soma ua ne yola whataua o mawhai ai lava o na whatau nu ina nei avanoa au le maua e ale le fisoa soani ane ma le pai mai o le anganga pa ia o le tua I o tātou tangata whātau wa amalele ato toa. Ia o manatu leo no le tātou taimi ni te usola le tātou taimi. Ia ai le toi whaasilia se whaamatalanga o lea ua whaafitai atu foi le usa au auna nei le pa o sa moa te inane le au whingaruenga tutofi punonga mai kālesia me seo pa anga masani le nei au unanga po nei po kalame o le toi whaaola ola le rua ia lofa. Ia I o mātou ta māma tina soi fua mātutua ia e mai se foi o uso matua whawhine manai whanau ia ke riso o e fia e ala ia fionga pa ia le tua. Ia o le mata upu le netu la fiafi o le au mai ai foi matata ina lo a loto malo foi ma fau le netu la fiafi e ala I mana I lilo ia po a fionga mamana le tua upu ma le fonga Iova. Ia o le amo mai le mareko lo na mata upu iwa ia o le ama whaitau whiala whala whai fo iai I le whai upu e lua e whaangata mai I le whai upu sfuma le toru le umalipa kalafa mua o le mata upu le iwa o le tusio ma reko ia o le ua umana ta pāle wha unga mana le tua e ala I le pai mai o le angang pa ia o le tua e manlino ai lau wha fonga e ala ia fionga pa ia o le ama whaitawina wha manuia ane le tua ma pa iatu le angang o le tua I lau whaafonga sa moa le netu la fiafi. O a fionga pa ia le tua ma rekolo na mata upo iwa o le a maa whaitau whiala whalafua I ma le whai upo e lua e whaangata ma le whai upo e sifuru ma le toru le ei mutai le parkalafa mo le tusi leo ma reko. Ua mawaya so e ono o na o ai lea o Yesu ma Petelu ma Yakopo ma Yohane o ia vae ia te ila tau I le maunga mawalunga wa na o I lātou lava. O na li ua lea o ia I o lātou luma. O popula na ofu, o matua pa e lava pe o le kiona. E le ai fo I se tangata tā ofu I le lalolangi na te mawhaio na whaasina sina whapena. Ua whaali mai fo I a te I lātou o Elia ma Mose. Ua whetauta tala I lātou ma Yesu. O na whai mai leo Peteru I a Yesu, ua whapea mai. Rapie, ele lei ina tātou no nofo I nei, se I mātou whaia fo I ni whale apitanga se tolu, o le tasi mo oe, o le tasi mo Mose, o le tasi mo Elia. Awa ua ia le I loa se upu e whai atu, ina ua matau tuia I lātou. O mai foi
le ao ua ufiti ai I lātou, o na tulei mai leo le si ufofonga mai le ao, ua whapea mai, o lo watali I pele le nā, I nā whaalongo ia o tō ia te ia. O na whafua se I lea o na waava ai solo o I lātou, ua le tō I loa se tasi, ua nā o Yesu lava ma I lātou. Ua ifo I lātou I le maunga, o na wawawa tule o ia te I lātou, nei lātou tau atu I se tasi o mea sa lātou vaia. Se I tū mai le ata lii o le tangata na ie uoti. O na lātou tā ofi I le upu. Mafesu ea, pese a le toe tū mai na ie uoti. O na lātou fesili lea ia te ia, o whapea mai. Se ale mea e whai mai ai le autu si upu, e ao na mua I sau o Elia. O na tali atu le o ia ua whapea atu ia te I lātou. E lua I sau lava Elia, ma toe fuatai mea uma. Pei ona tūsia fo'i I le ata li o le tangata, e ti ngā o ia I mea tele e ino sia fo'i o ia. A o te whai atu ia te outou, ua mawai ona sau o Elia, ua lātou whaia fo'i ia te ia mea uma, na lātou loto I ai, pei ona tūsia ia te ia. Whamanuia tele mai le atua, e ala I le whaitauina ma le whaafonga fo'i e sa moa I ta whaama turi manu e fia o au mawai o ke lope ma le lalulangi ia e ala fo'i le nei au onanga. O le au tū lava ua lai loa ai ia le nei Paul Kalame o le toe whaaola ola le urua ia lofa o le atua po o se mea li leina whaia e le atua I lou soifua ma lou nei ola. A tonu e whetau I fo'i pe a whapea o oio se tangata sa tau whao le mai ma le maangalo. Aina toe whaatuina mai lava e le pule mamana le atua I tālo sanga whaatasi ai ma le sa iri fofo atu I whale mai ma le natura I laula au ia o pa o la au o fu o la au ma o la au ma lau o la au. E pe ona malo loina I fo inisi I tau la se pe ona si la fia ma lau iloa. Ia ai o nisi fo ina toi whaatuina mai I le mana o le whaunga ma le talo a I la tau e iai le mea lofa leo le whaatua tua I le atua. O le tūla fiafi le nei sa moa o tātou iai ma le mauti noa I le soa whaitau lea na a mata atuai la ma ua whaaleo ina o a fionga pa ia le atua. E ui lava I le to a se fulu ma le lua filifilia o au soo na to tofi e Yesu po o le vaenga fo ia ta o disciples I le whaperetania po soo na filifilia e Yesu e fisoa soani lana vaenga po lana misiona. Ai fōlinga mai o I lea ua le a toa ai le fwai numero o le to a se fulu ma le to a lua. A o lea ua fōlinga mai e pe o upo e masani ai lo tātou wānu nofo se I tūlou sa moa lau whaafonga maua e masani foi o na tanoa iai tu ua po o to uli mo fuelo lo sa moa o le taimi e oto ai le moe moe se I tūlou vai ane lo ngutu maleafi. Ono o te whamatalanga e whetau I tonu le lei ma le piriota lea ua le o le au soo po o le afa o le au soo lea ua ngai atu mo lo lato wa o po o Yesu lo lato taitai I lunga o le maunga maua lunga. Ai fōlinga mai o le fuainu mela tolu a le atua le ua totofi. Tangata e to o tolu. O lea e o umaise tasi o na totofi mai o urua I so o Yesu na to fia mai lunga o le matawhanga lea I le sami Galileia. Ua le o ta ua mai ai le ingoa o aniterea o le isi uso lea o Peteru. A o lea ua maa ua mai ai uso ia e to o lua le whanau le toi ina o sepetai o Iakopo mai Ioane. Whaatasi ai masimona lea na suialo na ingoa. Ina ua avea o ia matama matua masuia ai loa e Yesu ua leo toi ta ua o ia Simona a ua suia loalo na ingoa ia Peteru. O tangata la ia e to tolu pe a whaisa manino lau whaafonga fonga sa moa I le neitu la fiafi.
lea ua matu watu i ai le filifilinga ma le fina ngalo mamana o Yesu se i faa muli ifo ia le toa iwa a o lea ua hanga tu loa Yesu ma le toa tolu lea i lunga o le maunga. Lea la ua tātou wawa iai le matango fio wa ainga mawae ma wa ainga te tele lava ma le iso wa ainga e o iai se wha asoa i le nitu la fiafi o lo na nai na mai ai i nisi na tu ufesili i le au nanga le profeta leo Elia. Au le hafa mele fa amtalanga le fai upu a mata sa ma fai tawina pe a fai sa to toa ma le leilau mai moa ma lau fa a fonga. Fa mele fai upu e lua o mavaya so e ono o na hoa ilea o Yesu ma Petelu ma Yakopo ma Yohane. Ua ia a vae ia te ilatou le maunga mawalunga ua na o ilatou lava. O na li ua lea o ia i o latou luma. E fōringa mai e tai pei lava le vainga lea ua iai nei. A wai se a o na maua le si so manga o tātou tangata Samoa. Ai mo nisi ua usu ngafa ma ua tala ngafa tu lause wha amatalanga i nei atunu ese i papala langi po nisi fo atunu. Tau te mai taua le anga nua palangi e iai le meta ua le quality time. E iai le taimi whaapitoa lava o le palangi i le tamamaritina, quality time. E iai fo le taimi whaapitoa o le mafutanga wha tangata papae manai ala tau whanau peitai. E se a o na maua se avanoa whaapea atonu o nisi o tangata Samoa wau mau mausu ngafa i nisi o tangata papae walatou moli mawina le matango fio le siso manga lea. E mawhai ona whaapea na o se tala e tau whaatatai ai ma whaata le tau o le vaenga lea. Le fōlinga mai o le quality time o le atua, le ua saunia ma to tofi whaapitoa ai loa. So o ia e to tonu. E ui lava e peia o le upua Samoa e toa te lea le au wala au lia. A e toa i tiiti a le au filifilia. Le ua to tofi na o le toa tonu. A o le vainga le ua tupu. Wa na o ila tau na o Yesu, Yakopo, ma Ioane, ma Petelu ilunga o le maunga. Ai wha mai ua whaafua se ia ila tau ia e to tonu. Po o so o filifilia e to tonu. Na to tofi e Yesu, la tau te malanga ma folau fatas. Ile li iua o Yesu, ma ua pupula ona la e. Lea lafa mele fai upu e tonu. Ua pupula ona ofu, ua matua pa e lava pei o le kiona. E le ai fo i se tangata ta ofu i le lalolangi, na te mawhaia ona whaasina sina whaapena. E taumai ai i le mori maua le tustala leo mareko. Le fe au le ai e au maia mo i tātou. E fōringa mai e le ina tia le itu atua o Yesu i lana misiona. Ai o le ata le ane tātou wawa ai i taimi o sauanga, i le taimi o whaafsanga, i makaiafa, ma Pilato, ma ana, ma isi whaamasino. E le i sau ai Yesu i lona i tua. Na sau lava i lona i tu e pei o oe, ma hau. A o le ai fōringa mai o le ua i lunga o le maunga, a e li ua whaafua se i loa, ia le o ao po o le tai o le awali ia e to toru na to tofi, i lunga o le maunga. E le o se li wanga whaafōringa se i tulou, ai o le li wanga na matua ma ofa ma te tai ai le awali ia e to toru. A wafo i le whamatala mai e le tustala, e o oa i se tangata ia i le mea lofa lea, o le whaama maina tu lousa moa lau whaafongafonga o la ei, ia po ni la ei e matua sili atu lona sina e peo le kiona. Whamai e le whaatu sa ina i ai, i se to mai po se sila fia, po se ilo se tangata ta ofu. E whaatea e se ina le ele ma le parapala o le ofu tu ai fo linga mai i ata la fo ia o se ofu sina. I la ei ia na li ua ma la ei ai Yesu, a o mai moa iai, Ioane, Iakopo, ma Petelu. Whaafonga lai le whai upo e wha, leo le a whaitawina, e ta tai na i pea le manino ma le malama, o lou fina ngalo i le mafua anga, na to tofi whaapitoa i tangata ia e to
usi lau whaafonga. Leo le awhai tawina le whai upo e wha, ma le whai upo e lima. O whaari mai fo i a te i lātou o Elia ma Mose. Ua whetauta la i lātou ma Yesu. O na whai mai leo Peteru i a Yesu. Ua whapea mai, rapie. E le lei na tātou no nofo i nei. Se i mātou whaia fo i ni whale apitanga se tolu. O le tasi mō oe, o le tasi mō Mose, o le tasi mō Elia. Ia le atua sa moa. E whai asi o o le vaenga lea ua whaali mai ai le whaalinga lea. Le ua uma o na li uala e o Yesu ini ofu pupula si sina. A o lea ua iai ma le vaenga lona lua lea. Whai mai, ua whaali mai fo i a te i la tau o Elia ma Mose. Ua whetau tantala i la tau ma Yesu. E le whai ngofia i lo mawhau o na tau whetu nai i lo loto o le ua whaali mai Elia ma Mose. Ai mana tua foi. O Mose e le i ave o la ina i le langi. O Mose o le tangata na tanu mia e pei o e pe le mama e i le soifuanga i le ola i le tino nei. O nai o tātou mātua ma nai whanau o a inga ma au ondu totofi a le atua ua momoe mai tia sa, ma ua mapu atu te isi se malolonga ele umi i o lātou tuunga mau. E ta oto ma whaatalitali ai le tae au lea, e le iloa e se tasi le tae au le manu malo, lea e sa afi mai ai le tusitala o mātai o lona mata upu, e luas furma le whaalo no whai upu e tolu si furma le ono, whamai a o lea aso, ma lea i tu aso, whamai e le iloa e se tasi, whamai le whetala ngā Yesu. E o ai se angelu e tasi le langi na te le si le fia le aso lea. Na o lona ta malava. Lea le aso lea. Le aso lea o le toe a fio whaalua mai o Yesu. Lea la ua tātou ma fau fi le mu iai o le tele o taimi Yesu su ina. Ma fau lo loto ai e tu uatu le loto le tangata na umati i le whamatalanga tā o upu tatalanga tā fionga pa ia le atua. Se i vanga nale mana feta lai o le atua e fisosoani atu ma pai mai i a te au. O na fato a mawhai leo na iai so tātou sila fia. E wha matala ai le mafuanga. Lea ua wa ai nei le tangata na tanu e pei o e lea lava e momoe e le tūla i mai. Awa o lea ua tuana i le pupula ma le va ai atu. Ma le ofo, ma le matatau, ma le fefe, ma le mautonu o Iakopo, Ioane ma Petelu. I le suia whaafua se i o la ei, o lo tātou ke viso, po lo lātou te itai o Yesu. A o lea fwai wa, fetu leni mai ai ma le vainga lona lua, ua tala noa mai e lia le tangata, na ave o la ina i le langi, whaatasi i ma Mose. O le au na whaatua ma le ami o tonu, na oti matanu mia i le tunga mau. E pei ona matua iso tangata, i vaenga na tanu ai e le atua, i le au na Mose. O loo lato le maua po o fea o iai lo na tunga mau. Ai ui lava i lea, se le tioa, leanga o lea, ua i le langi, le au na o le atua o Mose. E umatu le whaalinga o loo tala noa to o tolu, Elia ma Mose ma Yesu. Ai whaaui la mea loa le fesili le altangata o Petelu Yesu. A e fina ngalo iai mātou te whaia ni whale apitanga se tolu. O na fesili le o Yesu mo ai. Ai talib ia Peteru. Mo oe, mo Elia, mo Mose. Sa mo ai. Pa anga ale toi whaaola ola le urua i alofa. Wo Yesu ma le whanau pele a le atua i le nei a fiafi. A o e lango na ina le nei. So hawhai tau. Na ona o whaapea atu. E iai le vaenga lo loto a lea. E na tia e le atua. I le taimi o le tala noanga a Yesu ma Elia ma Mose. O e mai tau mai e peona o tau ma whai e tau whailo atu. I le fesoasoa ni mai o le anganga o le atua. O le suri va aia o Mose, o le suli o tangata na feoti matanu mia i o lātou tunga mau. A o le suli o Elia, o le suli o le tangata na ave o la ina i le langi. O Elia la, o le ua whai masui o tangata na ave o la ina i le langi,
A o Mose, o lewa fai masui o tangata na tanu mia I tunga mau. A o lewa yei Mose, I le langi wa o lewa faali matala noa ma Yesu. Mafau lo loto I lau fa matalanga. I se fesoasoani mai o le anganga o le atua. Ua piki le to atolu filifilia mai le to a se fulu ma le to olua na vala aulia. A o le foi, ua piki mai e le faalinga mai le atua le mawaaia, Mose le tangata mi o tonu, e le io le taimi e tu mai ai, a le ua faatu wina mai ma ua tala noa, ma lo tātou ke riso man malo, faatasi ei ma Elia le tangata, e le io iai se tunga mau, po se tu wifo I le palapala na fausia mai ina mai eri tangata, a o lea na ave o la ina I le langi. Fa mai la fa mtala nga petelu Yesu a e fina ngalo mātou te fauina ni fale apitanga se tolu. Mo oe mo Elia mo Mose. Pa anga le tātou fa soa. Le toi fa ola ola le rua I alofa. Wo Yesu ma le fa na upele ale atua I le netu la fiafi. Ole ata I fale apitanga o loo fa matala ina fo I letala noa iai ia le apostolo o ia lau fanua o Korinito o te maua le lua Korinito I 5 a o lona fai upu momoe o le fai upu 5 pe a maoso ua wanoa o lo o tu ai Paulo ma ia fai loa a fai ele petia fo ilo matou fale apitanga fa le olanga nei fa mai Paulo o lo o iai le fale apitanga fale langi fa mai ele I fai e ni 5 ele I fauwina e se tangata a ena faia ele atua o mea I o fale apitanga, e faatu saina e peo ni fale lau vau. A o lea wata noa I aipe telu mai au ngani atu. Iso lato au nanga ina ia aina, ma ia nganea lo lato tofia ina. Yesu a e fina ngano iai. O le upu o lae au ngani ma le faata wanau. Toi titi lava a faa mole mole. Ia pe telu ia Yesu. Yesu a e fina ngano iai. Mātou te fauina ni fale apitanga se tolu, mo oe, mo Elia, mo Mose. E iai le winga lo loto lava o le soa faitau nei, ua tātou tala noa I le neitu la fiafi. E fōringa mai o le va ainga faale tino, ma le va ainga faale langi. Se leiti o lava le ma ele ngā o le atua. Awa o Yesu o iola na ave fe au, na sawe mo moli le fe au, ai o le atua o ia e ana le fe au. E se la le ata mai, e tauta tai foi lo ma fau le taimi le na o ai apera amo, ma au na, fatasi ai manona atari, I manatua. Ua o lava le savaringa ai toi fa apea tu lava apera amo, taulele ai, fatali atu ia inei ma le asini, a o hau ma le tama, ma te o atu ila, ma toi fo I mai ai, o mai tau mai sa moa le esenga. O lea ua o I le taimi o quality time fa pitoa ma le atua. Awana sila fia le lei e apera amo. A o tau le lea e fa alave lave le osina o le taulanga. Lea na fa pena lo leo na o. Fa alongo fo I fesilia le atali. Fa auta o le fa fie ma le afi. A o fiao yese tama I mamoe. Na tali I le tali a le tangata fa atutua. Fa pupu la le tala. E fa pena tonu lava le taimi lea ua piki ai ma ua matua filifili ai e Yesu. Mea ie ta ua o tangata fa le anganga. Ioane, Jakopo, ma Peteru. Awa ana totofi umala au so. E to a telefo I la tou e fa lave I le taimi fa apitoa o Yesu malona matai e ana le fe au. Usi la lau fa afonga le fai upo e ono, ma le fai upo e fitu. Se I fa matala ina po le ale winga wata uai Elia, ina isi soa fai tauna I lalo ifo leo la atato o iai, ma tato mauai se nati fa le anganga, e ala le feta la mai o le anganga o le atua. A wā ia le ilo se upo e fai atu. Ina ua matau tuia I lato, ua o mai fo I le ao ua ufiti ai I lato, ona tu lei mai leo le si ufofonga mai leo, ua whapea mai, o lo uatali I pelele na, I nga whaalongo ia o tau I a te ia. A tono le mafua anga lea e te, manino mai ai se fesosoni atu ma le nganga e tumu le whaaloalo. Na lai o na fōlinga e pai atu le loto o Petelu I a Yesu,
ona o le whate ia o i lātou iwa, ainga te tele ia, a o lātou iai whaatasi mai Yesu. Le whamari whaamatala le whai upu e ono, a wā ua ia le loa se upu e whai atu ai, ina ua matau tuia i lātou. E le whai ngofiona whaamatala ina e leo se upu o le ngangana o aso whai so, ma taimi o le ngangana whai pea, le upu leo le matau tuia. O le tala o lo mo moli atu ai, ua sengia le mauli, ua matua tei, mo ua matua atu vale, ale whaamatala mai, e le amatanga o le whai upu e ono, ua onge le ngangana, ua le iloa se upu e tali atu ai a Yesu, i le va ainga i nei whaaringa e lua. Le alafa marifa upu e fitu ua o mai foi, le au ua ufiti hai lātou, o na tu lei mai leo le si fofonga mai le au, ua whapea mai, o lo watali i pele le na ina whaalongo ia o tau ia te ia. Tau te maua le fuai upu lea, i le Ioane evangelia lona mata upu mua lona whai upu e luas furuma le iwa, i le taimi nua uma le ngā luenga wha e lia, a Ioane le papatiso, lea ua sauni e mori mau atu o ia o le teu wala e iai le isi e sili atu ia te ia, o lo o muri mai, ai o lo o tu o ia i le o ngā tutono le vai o Ioritana, ma whaatino le papatiso o tangata na malanga mai i utaia ma le ai o Jerusalema. Ai whaate ia loa tangata na iai ma li o hina le vai le o Ioritana. Ai a ngai mai loa Yesu, ma whai mai loa le tala, a Ioane le papatiso i Ioane na evangelia mata upu momofa i pue lusu mareiva. Whaauta i le tamai ma moe le atua na te ave e seina anga sala le lalolangi. Ale no ufai atu i ate o tau o au le mua mai e teu ma whaalau le leile ala. Ai le muli mai e sili ifo i atea. Ma nei e o le whea momoli na e tau mai na i Ioane le papatiso. O le tele lava fo i o taimi. E ma nei a lose mea ta te whaia. E le lei lose mea o te whaia. E longo alo ingoa malo ingoa se mea o te whaia. Fete loa tau au se tulou. E o ai le ulu pe ia o te le ulu. Pe a hoina. Na e manatu o louvi inga le ua maua mai e tangata. Ua ave ai le au ma oe. Ma au. A ua na tia le atua. Na whao ngā ina oe. I se wha linga wha vavenga pe o ne neitu la fiafi. Le ala ua tātou o atu se i wha matala ina. Le fe sili e tangata. I le fe au wha elia. Pe ona o whai atu. Le ai fe tau i le lei le whai upu le fitu. Ua o mai foi. Le au wa ufiti ai la tou ona tu lei mai leo le si ufofonga mai le au whapea mai. O lo uatali i pelele na ia o tou wha alongo i a te ia. Ona wha mai leo le whai upu e varu. Ona wha afua se i lea ona vava ai solo i la tou. Ua le to i loa se tasi. Ua na o Yesu lava ma i la tou. Lea ua mou mali e se atu le va ainga lona lua i a Elia mamose. A o lea ua vavai atu, ua toe a o Yesu lea e la unga, whaatasi ma i la tou. Whamailo le whai upu e iwa, wo ifo i la tou i le maunga, o na vavao atu lea i ate i la tou, ne i la tou ta uatu i se tasi, o mea sa la tou vaaya, se i atu mai le atalii o le tangata na ye uoti. Pe a whai sa to toa ma le leima e tau fiina, le tātou fe au leana au mai le laso sa, i le tātou porkalame lava le nei, i le mōmuako nito suma lima whai upu nā mōmuako suma le tasi. Leana u wha matala ina iwa ai ngā e ono. Leana mua, o na whaahali Yesu i lona toi soi fua malo ma le tunga mau, i le tangata leo kefa, o na toi whaahali le i le toa fitu ngā furu, whaahali ane i le au soa whaatasi ma le toa lima se lau. Ai whamai na muli lava, ona i loa e tangata lea o Paulo. Ai whamaila mori mau o Paulo. O lau wa ailo na toi soi fua malo na toi tū manu malo mai. E pei o se tama whanau le au. Lea la tatu te wawa iai e a inga pe whai a pe relate. Le fe au le na e ina ma le fe au lea. I le vai ason tuana i atu nei. Ma le fe au lea o lo mo moli mai. I le mata upu nei e iwo le tu so mareko. O na whaafua se i lea o na wawa ai solo i la tou. Ua le to i loa se tasi. Ua nā o i la tou lava. E iai taimi e te sila fiai miti pe a e tō wha.
e iai fo i taimi e te va ai ai whaaringa lilo i taimi e matua susu ai la lua mafutanga mawhanawhana ma lea tua i le taimi e a vea ilo o tua ma le tuspa ia ma lauta talo le leoa ina ua e si i lima atu ma ua mea noa lava ia te oe mea o le tino a ua sili lo nau ia fionga pa ia le tua whaafofonga la le whai upo iwa se i tātou langona ina le vaenga le tau wha matala ai le fe au wha e lia. Wo ifo i lātou i le maunga. Ona wawao atu le o ia te i lātou. Ne i lātou tau atu i se tasi o mea sa lātou wa aia. Se ia tu mai le ta li o le tangata na ie uoti. Samoa, pa anga fo i le toi wha ola ola le urua i alofa. E ese lava le misiona e tumu i le loto maua lalo o le keriso na fio mai ai e liu tino tangata. O le tele lava o taimi o wha malo longa, wha atu lai mai i e na pipili o e longo noa o wha matala i lau whaiva o e na ngungu. E o lava na i e na uru fia e te moni, wha tase i mai e na i le tunga mau. E uma lava o na whaia i Yesu le wha matalanga mana ia lea, alu ia oe, tu lai ia oe, aua e te tau watu i se tas. Pe iau na o whai atu. E maa nei aloa se mea o te whaia. A ve loa le au. Aina nā le atua na wha atupu le vāvenga matali lau te talo ma lau anapong. Lea o loo tau anau atu Yesu, matu umumusu atu Yesu. Aua ne i o tau tau ina atu i se tasi. Aisea, leanga o loo mata ita mai sa tani mana ufana fana ise awala e lama vale ma pue ma fasi o tia Yesu. Ai o lea ele i tau le fe au ma le misiona. Na fio mai ai e liu tino tangata. Fa mai leo le fai upo se fulu a o tātou wanga i atu tau fai ungo le tātou tusi fai tau usi e lau fai fonga. O la lātou tā ofia i lea upu. Ma fesu e ai. Pe se a le toe tū mai na i e uoti. Pe iau na ufai atu. O leo ua umau na vavao ma tapu i atu e lea tua. Po ua tapu atu e lea tua lo lātou tā la i atu aisea. Ale mafua anga le wha matala mai. O leae, e iai le mafua anga lo loto o loo i mafau fongo tangata ma le au wha alongo longo mai na mai moa. I le winga o le toi tū mai na ye woti. Ai ngalo ia te ilato. O Yesu lea. O Yesu lava lea na ia fetalai. Na te le peti le maru ia so e tolu ma toi wha tuina. E ui lava e wha le tino tangata wha alongo longo. Na lato le fia i wifi suma le ono tau sanga na ati ya e mafausia i Yerusalema. Ai ngalo ia te ilato o lea sa unoa, o lea fetalai, o lea malele, o lea e whape na o na fola Yesu o ia lava e aruifo le tunga mau i aso e tolu ma to e tu manu malo ma ia ipe ama vai aso e tolu. Lea la ua tato vava ia i le tā ua o le langona le tangata i le popole i le toe tū mai na ye woti. Whamai dole ma le whai upo sumar tasi. O na lātou fesili le ia te ia, ua whapea mai. Se ale mea i whai mai ai le autu si upu e aona mua i sau o Elia. Tō mai tau mai o leae, e solo mua ai tai e malama lama, tai utaia, e matua malama lama le tū la fono. A o lea fe sili tofo, o lea lape e fōlinga mai ai, o loo wha le tonu ai manatu e lua, nisi tangata, o loo tali tonu iaoa, o nga mamale lenga Yesu. Lea o loo latou le mau tonu, ona o le taimi e sui vai ai se tu lou se wha mtalanga, e le autu upu a onga pa ia mai le fofonga, o le atua e ala mai a Yesu. Le whai mai, ona latou fe sili le ia te u wha pia mai, se ale mea whai mai ai le autu si upu, e ao na mua i sau o Elia. O le ngalo i le autu si upu, o le fe au wha Ioane le papatiso, o le fe au le na wha Elia. Ale wha mai le whai upu e sifuru ma le lua, e pe o na, so o ina atu ai mo le wha malamla ina, wha mai, o na tali atu lea o ia o wha pe atu, ai ia te i lātou, e lua i sau lava Elia, ma toi fua ta i mea uma, pei ona tūsia fo i le atali o tangata, e ti ngā o ia i metele, e ino sia fo i o ia.
le ua tali e le tali file mua Yesu, a ua loa ona a fio mai e lia e ala le fe au fa ale Mesia, le ana fa tau nuu e Ioane le papatiso, o le fe au fa e lia le na, va e malama lama i le tūla fono, e tala noa i le tūla fono, e feo ai ma le tūla fono, e fai fo i le tūla fono, ai matua le o manino lava, ua maea ma ua uma le fe au fa e lia, a o lai fa atali i lato, fa mai, e awa o na toia, toi tu mua mai e lia, pe toia fio mua mai e lia, ai ngalo, o le ua maea le fe au fa e lia, o le atana, o le fe au a Ioane le papatiso. Fa mai lole mar fai upo e sifuru ma le tonu, i le tātou vaenga fai o le tātou mata upo ne tu lafia. A o te whai atu i a te outou, ua mawai o na sau o Elia, ua lātou whaia fo i a te ia mea uma, na lātou loto i ai, pei o na tu sia i a te ia. Amene, vi ia le atua. O se la se, la ngona le tau mo fai e wha pula atua i le fe au wha Elia. Ale tali na Yesu e manino ai, le anga e tali le isi mau le tuspa ia, e wha malama lama tili le isi mau le tuspa ia. Le anga na paula va leo le tusi, e ova ma le fasa furu mo na tupu tusi tala ma le tusi o kenese, e o le tusi muli o wha alinga, na lato tusia le tuspa ia, ai le mawhai o na fete na ia lato tusinga. Aisea, e tasi a le anga pa ia na ulu fia tusi tala, mai lava le tusi o kenese e tau le tusi o wha alinga, i le lato mau. O le mea fole na e tango tusu e le si tusi e te va ai au tafa. O lo iai ia tusi fa asino tusi. Ia o tusi na e fa matala ina tiri le malam maanga o le maule na i se isi foi mata upu. O le whea inga tuai ma le whea inga fou. Pa anga le toe fa ola le urua ia lofa. Au ona pa ia le tuai punonga ma i ka le sia e fia no fa ato e ka le sia. Na i o mātou ta mamati na so i fua mātutua. O e fia e faa fonga ia fionga pa ia le tua. Ma se fo niso tala vou a inga ma wo pele i turi manu mata faa fia o le lalolang. Le fe au faa e lia le wato e tali i lava Yesu uru fai pesuma le toru. A o te fai atu i ate o tou ua mawai o na sau o e lia. Wa lato fai a fo i ate ia mea uma na lato loto i ai. Pei o na tu sia i ate ia. O lea la ua manino ma malama, lea ua tali Yesu, a o lefa mai la autusi upu, e awa o na mua i sau o Elia, e awa o na mua i a fio mai o Elia, lea la e fōringa e fete, na iei nei tangata, o lea e malama i sau noanga, ma male lenga ma fetalenga Yesu, talu le tau whaasese, ma le le ato o toa o tangata ia, tau mori, le autusi upu. A o leo ua fetala Yesu ua maea o na fio mai o Elia. A leo ua ta ua mawai o na sau o Elia wa lato whaia fo i a te ia mea uma na lato loto i ai. O a mea uma. A le na alanga Ioane i totono le vai o Yoritana. Mata lia e tangata le fe au faa Elia. O ia le mua mai. Ai muli mai le siri o ia le teu wala ai le ke riso le ola e ai le ke riso le man malo le lava foi na sau toi ui le vai o le papati songa e ui lava na feta la yatu ia Ioane le papati so Yesu e le tatau na o papati so ina oi sa o le leile tala Ioane le papati so ai na tali Yesu e au ona fa taunu ina o mea tonu uma. Ua sau Yesu o ia le aise anga sala e faa o le papati songa o le faa mangoto atoa o le tino atoa e le o le afe e sea o le ama le palapala se itulo o le tino ai o le faa mangoto o lo tatou tangata tuwai anga sala ai toi faa tuwina mai o le tangata ua fau i ake viso. Aisea, le anga o le ata o le vai, o le ata o le ola, o le ata o le vai le tuspa ia o le ata o le atua. Ia, o le nare fe au mo i tātou, mata ngō fiele nei mata upu, e ui lava e faisi lo loto, ai wha whetai le anganga pa ia o le atua, i loa wha tau wa ai ala i sue fwai mata talo atu i le anganga pa ia o le atua,
ina ia aua nei whaasese ina i tātou e le isau e lia, le ai le alava ua toe feta lai matali Yesu, ua ma vai lava o na sau e lia, pe o na lātou whaia mea uma na loto iai o ia, pe i foi o na tūsia i a te ia. Tūsia i lea, tūsia i le upu moni a le atua. Sa moai, e meise foi o paanga masani, a le toi wha aola ola le urua i alofa. O i mātou lava ua nao ni u ngā pepe, ua nao ni vavai mui titi, e wha apula pula atu, le tala le leimoni, e ala i le malama lama mu tele, o afionga mamana a Yehova, o upu mailo na fufonga, lana afionga le tusipa ia. Avea ia le fe au fa Elia, avea ia le ata o le tutu mai, o Elia mamose, e fa ailo atu ai e ate oe, o tātou oe e feola mo ifo le tunga mau. Tātou te wha lia foi ma tātou fisanga i ma Yesu. Pe a fai e te oti ma e malo loma o woti i lo moenga i tunga mau. A o tātou whaia le fina ngalo le atua. Wha manuia le atua, le ase le ato o toa fo iso ma ufa tau wa le nea fiafi. Ia fe soso ni ane le nganga pa ia le atua e atoa ilo tātou le atoa. Lona tumu e tumu ai fo ilo tātou na umati ma lo tātou ngao wha le nganga. Wha manuia le atua, sa moa i whai ngā maro longa le nea fiafi e mai se fo i la tau o mo o mia le fisosa ni wha anoanoanga o lu i tau o toftofonga o whainga leanga satani ua na o Yesu lo tātou talipupuni tātou te manu malo mai ai i le fili mana u whana. Tātou whai u le talu. Iova a welo mātou o tua mamana, mai Yesu ke riso lo mātou o lii ma lo mātou whaolanga le lei, mātou whaafetai tele i le nei avanoa, ma le nei lao e sili atu na ilo se isi mea mātou te whaia, ilo mātou mōri mau, i le lei, le wha maoni, le alofa o lau fio i le tangata. Mātou whaafetai, mō le nei avanoa au le maua i le nei pokalame, i le ala leo foi o le leiti oi au kilani nei, mātou talo whamanuia lau fio i le pūlenga, ia lau auna ia taito taloto, mai se foi o eolo whea ngai mamasini, ia o se ona whale tua foi ma le no whaalo, au auna whaife au ma le ekalesia ma le whale tua whamanuia lau fio, whamanuia sa moa i ta whae fio le lalolangi, o e fia e whaalongolongo whaaluina o lātou taimi, o ni taimi sili o na tā ua, lo lātou whaalongolongo e pai atu ai lau whaaunga i ti ngā mawhainga tāo le ola e meseo mai o whaanoanoanga o le popole o le fefe ma le mautonu e mese fo o le fia ai ma le fia inu. Mātou te talo i sa wanga māta ngā i o tangata whaatua o lo whasi o tia maoti wha māturo no lau tuspa ia o lo suafa Yesu ma lau tale le. A vea lo lātou tū mau i lau fio, a vea lo lātou toto masaa e to a tele ai nise li liu ma lātou tutu e fola lau tala le leimoni. Whaamanuia sa moa malana whaafonga, lātou i whale mai, whale pui, niso iai whaanoanoanga o na luwala au le oti. Mai se whao pāanga māsani ar toi whaalaola le rua e alofa. Whaamanuia tutu sala o fio mo i mātou. Taimi fo i malanga atu i lungo le ala, ia whaapena o na tapu au ina i maua, i au lava au mamana nai le pō, uli o le pō, ngisao le pō, ai malama me umai lau fio. Whaamangalo, whaamanuia, matalia i mātou uma, tu maumai ta mai o mātou lungo malava le alofa tu noa lau fio, le fi le mua Yesu ke riso, a to aita male maftanga mawhanawhana maluanga ngasa, nei e o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Amen. Sili
Si pong mani aleluia worship te mai o tau oli ia i le li. Pa mai atu ele tātou porklame toi whaolola leu duai alofa lo te pena ina sunga i to ina a whiu kuini ta ala pe po sunga i to ina ia to ala po wina whaafunu. Mori pa mano mar whaapatai e lo sunga po i le leipo mano pale mano ta pena por fola. Ya me sela mole upo le ola sulu yo tātou vai ma lama yo tātou wala tātou te fia talia tai ala sili leo no to so foa mo tātou wola pale nganga mlir po yatu lunga ala sunga to ina fiu pe po sunga to ina ya to ala to e fila po ila sa mo mo langa leo lo tātou matai 5 minute ua te ale tu la spolu tau lunga mas tau tua le poi po fa tan malo le tunu i la pa pong mai au ki lani manu tu tu ai tu mau fa tai te le lama no to tale ina lo fa tau vai mau to malawa to no sa por pangal venga te la to u mala ma to mai lungo la pe poring fa tai ki sa sol pai fa tai ia por po io mi foi malo longa tai fo i mo fa mjanga malo to anga le mai lungo la pe poringa ia mi fo lungo le YouTube channel fa ria le li ia pe lava tātou te feo iai tātou nopia iai tātou nofoi leia se me lilo se panga le li lo fa tu tu e me oma tātou te maua le ma fana mano tātou tari tonu le tu la fo ia no to so fo mo tātou vola au lo fa le li ia maulunga i pe lona be inga i lona manatu mai a o i tanga tau manatu mai le li fa maoni lona lofa Nato il pa malo mar pa tai tele lo to wanga lei ba lo tusa le li so tato nia le la bas pa ba sa ma sa mo na tu pele la lava sta un pa tai to pa pena lava poto tau tai se le na tu yama pa o se o tonu tai e lo do wanga ke o siano te ma kan wai pusia pe tato per pani o le fina ngalo na lo tato tua manuia mano longa le po ti tato li upload tele o le lofa tu noro tātou tua. Tātou monto whaelo nanga le lei mōna so atai au fo linga pe tātou ilo nā lofa mano nanga lei. Munia pori vai aso mua la singa la whenga e ma sani ai foi ti uti mwhai o tangata malana whai o uto manatai pa munia le li. Munia pori le li ina ialong whanau tau tua nana ialong whanau e leo toi whaingo fie tei me topa la onga ma ia mauti noe o le tina po le tama o te tonu o le whare a onga no walo si o tali i si o pine tai po to e piki mai ai le lama le patani mai whare a onga a one e pe savari mai i le pasto po pen me ai savari mai fia ia te au lama to tas le lama le mauti noa patani mai whare a onga e leo to e whaingo fie pe o na maua le tele o whare lama i lea vai aso ma lea vai aso ia pa moi le atua e pui na yalo pa na mai se o le atoro tātou tunu mua amu le aulo tātou atua i lo na lofa ma lo na lei manuia mano longa le lei po taitu tanoto le au ona soifua ma ia manuia